Atan ihi ugawa-nneɣ ass-agi, il a dévoilé la moitié du visage et un peu de son corps. Atan ihi, xedmet les captures d'écran, sferḥet imawlan-nwen iḍ-agi, ad teṭṭsem bien. Inzaren-inu nnḍeɣ-t akk daxel-agi. J'espère que tu respires bien. Ah, wa kkseɣ-t-id, ruḥeɣ kkseɣ-t-id, iḥedren i lkermus. Efk-iyi-d. Fkiɣ-as-t i uqjun, ssewweɣ-as-t i uqjun yečča-t. Acḥal i as-teqqareḍ anzaren-iw, anzaren-iw, s tweṣṣaft-nni d-tesbeggneḍ akken ass-n yufeg, nnefs i d-teǧǧiḍ. Amni-d ad d-tuɣeḍ lmask-agi ad aɣ-yiwen. Ruḥeɣ ɣer la Tunisie, si la Tunisie ceggɛen-iyi ɣer la Turquie. Nekk nwiɣ ad ssiwḍen di la Tunisie, ay t-id-kksen, ur ssawḍen ara, nnan-iyi ad truḥeḍ ar Istanbul. Dɣa ceggeɛ-iyi, yexdem-iyi tabrat yiwen Utunsi, iceggeɛ-iyi ar yiwen Uṭerki, dɣa yekkes-iyi-t-id, yekkes-iyi-t am yeḥder. Jmaɛ liman n ddin n Ṛebbi, ma akken i teffeɣ tudert akkenni deg uḍebsi-nni, ar yettban am yeḥder lkermus yekkawen. Yuɣal nnan-iyi acu ara s-txedmeḍ, nniɣ-asen fket-iyi-d, ad d-aɣeɣ tabwaṭ n la glace, ad tawiɣ di la glace, ad s-tessewweɣ uqjun-iw. Dɣa wwiɣ-as-t-id, wwiɣ tabwaṭ di l'aéroport, nniɣ-asen d acu-tt, s lebɣi n ṭṭbib. Atan dɣa yekkes ugur. Tura yuɣal yinzir-iw seddaw ciṭ Michael Jackson, talwit i yiɣsan-is. Phénomène iga wagi. Ǧǧan-iyi-d ciṭ uqabub kan d amecṭuḥ. Ayagi dɣa d wagi kan i d-iḍallen akka ciṭ da. D ḥummeẓ. Isem-is am uqabub uḥeddad, la mésange. Aqabub. Kksen-iyi-t-id, naqal atan ahat kan, akken i t-ttawiɣ. Ay, anda d-ḍalleɣ as-qqaren. Am lfuzi. Izga yettwaɛdi ufus, ayen d-ɛeddaɣ ad ttaḍsan fell-i warrac, as-qqaren atan bu yeḥder, bu yeḥder, bu yeḥder. Ayen d-ɛeddaɣ as-qqaren bu yeḥder lkermus. Nwala-t, aha kan, nwala-t. Tsekneḍ-aɣ-t-id. La seule personne i yesfaydin seg-s, am akken i wen-t-id-nniɣ tikkelt-nni uqbel ad xedmeɣ l'opération, d tameṭṭut-iw di lebḥer. Ur teḥwaǧ ara ad tawi aparasol, ur tettawi ara aparasol. Akken as-d ciṭ la serviette, dɣa xeddmeɣ-as tili. Nettat tḥemmel akk ad tebronzi, seg akk d akk tḥemmel ad tebronzi, ma d udem-is s yeḥder lkermus. Tani, fiḥel ma tuɣem-d aparasol. C'est pratique. Non, tura sya d asawen ilaq ad d-aɣ. Nniɣ ulac dayen, yekkes. C'est une mauvaise affaire. En tous les cas, tmelḥeḍ akkagi. Karva, Karva, isem-ik wagi tura, M-agi. Nṭeq. Azul fell-awen. Azul a gma. Ass-agi ferḥeɣ, ass-agi. Acimi? Ass-agi tebɛeɣ live-nni n Jack Le Fou, ass-agi sferḥ-iyi ugawa. Igerrez. Yak akka ay agawa. Ay d-selleḍ. Ad k-d-selleɣ, ansuf yes-k a gma, azul keččini. Tanemmirt. Ad k-d-selleɣ. Ay izem. Tezgiḍ tesferḥeḍ-aneɣ, la, c'est un plaisir. Akka ḥemmel wayen ad d-isteqsi fell-ak. Winna, d win umi qqaren le haut niveau. High level. D'ailleurs, ferḥeɣ, tikkelt tamezwarut, ma akka d-uɣaleɣ ɣer live-agi, atan avec une autre surprise, Allah ibarek. C'est un plaisir. Là, c'est un honneur vraiment, yiwen ad ihḍer yid-wen. تقرب عن قريب أفرشيض aussi. تقرب عن قريب. Atan Aferciḍ, efk-as l'adresse anda i d-yuɣeḍ lmask-nni. Cfiɣ, ay agawa. Cfiɣ asmi teddipuyiḍ lǧellad akked inselm aqbayli pirate. Lǧellad, inna-k sɛiɣ tiktabin. Yerna ma yesɛa taktabt anida i d-yura zzawaǧ, isem-is tadist n Sahla, asmi turew Sahla. Acu ur tt-id-yeddim ara, ad tt-id-yessken i Iqbayliyen anda turew Sahla, anta taktabt deg wayeg i d-yura belli Sahla terba s tadist. Awa, j'ai assisté live-nni, vraiment, ur s-teǧǧiḍ ara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur zmiren ara i wayen yuran, ayen yuran yura. Mennaɣ di Rebbi, lukan i k-yeḥḍir Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. A tili ay iḥemmel. F annect i k-d-nniɣ. Am akken ḥemmleɣ ay iḥemmel. Axaṭer nekkni tura s les jeunes-agi, Asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, nruḥ am akken nuyes ciṭuḥ, ulac akkagi des personnalités akkagi ad d-inin acu ɣ-iqerḥen. Atan finalement tbanem-d akk kunwi, ama d Taninna, ama d atmaten-agi-nneɣ irkelli yellan dagi. Vraiment, surtout kečč ay Agawa, yeɛni ur d-ufiɣ ara Ama d nekk, ama d nekk, ama d nekkni, ama d kunwi. Nekkni, nekkini yis-wen ay lliɣ, nekkni s wigad ixeddmen sridat, yis-wen ay nella, cwi tellam ula d kunwi, cwi tellam d kunwi i d aɣ-d-yettaken afud, cwi tellam. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni acu mi nezmer ad nexdem akkagi, ma d-nettmagar wigad-agi yeskiddiben akka, xeddmen akk les vidéos, ttcemmiten akkagi lɛibad i ten-yifen, nxeddem di les commentaires, nettdafaɛ, neqqar-d tidet, nettali akkagi, neqqar belli ilaq ara ad theddrem lecɣal-agi. Ussan-agi ula ɣer yiwen live, nniɣ-as Agawa-agi, ur tezmireḍ ara ad tɣimiḍ aṭas s uɣerbal. Ayen la d-yeqqar, nezmer n'importe qui ad d-yaɣ taktabt, ad yaf belli leɛmer yeskaddeb, ur teẓriḍ ɣef anwa i d-heddreɣ. Ixeddem-d akka des vidéos, an teẓriḍ-t, yeskaddeb Agawa. Eh ben, à chaque fois nhedder yid-s, a wlidi, c'est de n'importe quoi. Meɛna ur klalen ara ad ten-id-nadder. Nekkni ass-agi nefṛeḥ, nebɣa ad d-nini belli lɛibad am kunwi, ad wen-d-nini afud igerrzen, neḥwaǧ-iken. Vraiment, seg-nni la live-nni, neqqar-as s teqbaylit, teqḍiḍ-iyi-tt, ay izem. Tanemmirt a gma, ilaq ad d-tzad tidet. Ilaq ad tettwabder tidet. Exactement. Yernu wellah tura zemreɣ ad k-d-iniɣ dans peu de temps, meḥsub tura la jeunesse, anwa d l'exemple-nsen, d Agawa. Aql-aɣ nettɛici akkagi akk un peu partout irkelli, nettdiplasi, ulac anda ur k-ttqadaren ara, ulac anda ur k-ssinen ara, ulac anda ur k-ttabaɛen ara, mecṭuḥ meqqer, ula d tilawin ssnent-k s wayen yelhan, heddrent fell-ak ayen yelhan. Nekkni neḥfeḍ daɣen yid-wen, weltma-tneɣ Taninna daɣen, c'est l'exemple de la femme kabyle. Vraiment, c'est quelque chose de très bien. Kul yiwen ayen umi yezmer ad t-yexdem, ad nemḥami, amer ad d-nṣubi taflukt-agi, icebbeɛ Rebbi, truḥ ad teɣreq akkagi teflukt-agi neɣ deg wayed nettɛici, umi neqqar la Kabylie. Xaṭer c'est pas facile tadyanit-agi, aql-aɣ nettsufri seg-s yal ass. Meɛna akkagi, on essaye, di lqahwa ad thedreḍ akked yiwen, di transport akked yiwen, cwi yefka-ken-id Rebbi, axaṭer zik ur d-nhedder ara, tura s-tiniḍ yenna-d Ugawa quand même, dɣa ad yessusem. Ah oui. Ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi. Tidet, tidet, yenna-d, oui. Ouais, dɣa, yernu ihedder, c'est-à-dire noir sur blanc, meḥsub ulac sani ad terreḍ akka neɣ akka, d tidet direct. Teṣfa, ulac akellex dinna. Vraiment, c'est un homme complet. Je vous souhaite de bon courage, ama kečč a gma Agawa, weltma-tneɣ Taninna. Merci. Nekkini tura ad ǧǧeɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa imi ɣ-tefkam l'occasion nqeṣṣer-d yid-wen, tura ad ǧǧeɣ amkan i wamar ad yili wa d-yalin, ad tebɛeɣ live-agi s wadday-agi. Akken tḍfer wayen yelhan. Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini. Ṣaḥit, ṣaḥit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Tanemmirt. Ah, tesɛiḍ les fans ass-agi ay Agawa. T'as beaucoup de fans, twalaḍ? Ad asen-iniɣ tanemmirt, am yal tikkelt, zgiɣ qqareɣ-asen tanemmirt i kunwi, cwi tellam, d kunwi i yesɛan azal, s yis-wen ay nella. Yerna wigad-agi akk i d-aɣ-iṭṭafaren nekkni, d izumal deg-sen, zewren akk taqbaylit-nsen. Deg mi d aɣ-ṭṭafaren, acimi i ɣ-ṭṭafaren? Acimi i d aɣ-sellen? Mačči d taḍfart i d aɣ-ṭṭafaren, acimi i d aɣ-sellen? Acimi i ḥemmlen ad aɣ-sellen? Axaṭer d imdanen izewren taqbaylit-nsen, ur tezmireḍ ad s-tkellxeḍ ɣef teqbaylit-is. Alors, deg-neɣ i d-ufan lemtahna, deg-neɣ i d-ufan, i ttafen iman-nsen, i ttaɛqalen iman-nsen, i ttaɛqalen ayla-nsen. Ma yella anida nniḍen, ma tesleḍ i kra n yimdanen ad ttmeslayen, c'est pollué, ikcem-it wayen icemten, wayen yella deg-s wayen icemten, wayen n diri, amek akken i yakulli. Ma d nekkni, nekkni ma nettmeslay, nettmeslay taqbaylit, wigad i ɣ-iṭṭafaren ula d nitni d taqbaylit i ḥemmlen, d taqbaylit-nsen i zegwiren yal tikkelt. Ay ḥemmlen taqbaylit, ma tafeḍ yiwen, ma yella kemmini tḥemmleḍ taqbaylit, ad tafeḍ yiwen ad yettmeslay s teqbaylit, yerna ɣef teqbaylit, iḥemmel taqbaylit. Ur tezmireḍ ad tkerheḍ, ma yella tḥemmleḍ taqbaylit. Acu wigad-agi, imeɛfan-agi yesluɣuyen amdun, yal yiwen ad yeɛqel iman-is, yal yiwen yeẓra iman-is, nitni gren iman-nsen deg usekkak, acu ur asen Rebbi d-iseɣ ayen akken xeddmen. Ur ẓran ara belli siwa ass-nsen ara d-yasen ad ttwazmen. Mačči d nekk ara ten-izmen, neɣ d nitni ara izmen iman-nsen s yiman-nsen. Acimi? Axaṭer ad d-yas wass, ad ibeddel wass. Acu ayagi iḍerrun ass-agi ad yeqqim, ur yettwasfaḍ ara. Awa ad yeqqim. Qqaren-as s taɛrabt lexbar iǧibuh twala. Ah oui. Ay d-ittawin isallen d ineggura. Ad nẓer, ad nẓer ass-nni, ad nẓer ass-nni, ad ẓren. Ass-nni ad ẓren wi yellan deg yiseɣ, wi yellan yettmeslay yiseɣ, yebɣa iseɣ, anwa yellan deg usekkak yerna yessexdam-it. Nekkni, nekk i bu yecban, ur d-bgiseɣ ara s imdanen, ur d-bgiseɣ ara s iqbayliyen. Begseɣ-d ɣer Muḥemmed, begseɣ-d ɣer Rebbi n yinselmen. Ccah yehwa-yi. Yella wi yettalasen. Ma yella wi yellan, ma yella wi ilaq ad t-id-cawreɣ, i wakken ad xedmeɣ lebɣi-w, ad meslayeɣ ayen bɣiɣ. Ulac. Acu? Ur d-ruḥeɣ ara ad meslayeɣ ɣef yemdanen. Ulac win uɣur ruḥeɣ beddeɣ-as ɣef tewwurt, ggulleɣ deg-s. Ad ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed. Ad ttmeslayeɣ ɣef tidet, ad ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed, ad d-nessekfal tidet-ines, ad neqqar i yimdanen, ad teɣrem s uberkan ɣef ucebḥan. Yerna nessuter deg-wen, kunwi ay imeɛfan yesluɣuyen amdun-agi, wigad-agi akk ur nesɛi ara azal, nessuter deg-wen, c'est quoi vos convictions? Axaṭer ad nidi littseɛ teqqarem, tettmeslayem belli kunwi tesɛam ttbutat, bi iqnaɛ, s les convictions. Acu gar-aneɣ, les convictions-agi-nwen, ttbutat-agi-nwen, ur sɛan ara lsas. Ur bedden ara, ur tezmirem ad tzuxxem, ad tzuxxem, tesɛam belli vous avez des convictions. Ur tesɛam ara des convictions, un bac plus 7, ur neɣri ara la biographie n Muḥemmed. Tebɣiḍ ad tessamneḍ belli t'as des convictions, tu les as obtenues où? Anida? Ansi d-tewwiḍ ttbutat-nni? Ulac. Acu, zik-nni tettkellixem-aɣ, nenwa belli bac plus 5, bac plus 6, yettuẓum, amek akken i yakulli, amek akken i zeɛma d addiyani, il est pieux, ceci, cela. Ṭṭeẓ iruṭṭeẓ, ur yeɣri, ur yeẓri. Nefka azal i imeɛfan yesluɣuyen amdun. Acimi? Axaṭer yeɣra. Yeɣra. Imi yeɣra ɣef ṣṣwab i yella. Non. Yeɣra le domaine-ines, yeɣra tamussni-ines, oui. Ma yella d Muḥemmed, Muḥemmed il s'est jamais intéressé. Muḥemmed ula yiwwas ur yefki azal i Muḥemmed i wakken ad iɣer tudert-is. Neɣ bac plus 5 aqbayli tenwiḍ yeɣra Leqran, iqelleb acu yellan di Leqran. Limer yelli, tili 4 iseggasen-agi ara nxeddem sridet, tili ad d-yali yiwen deg-sen. Ad yili d aqbayli, yettban belli d aqbayli, yetturebba-d deg udrar, yetturebba-d di Ǧerǧer, ad d-yali ad yekfu awal. Acu i d-nwala? Wigad-agi ad d-yettafan ɣef tines, ur tussin ara ttmeslayen. Maḍi, ulac. Ulac. Taqbaylit ur tserreḥ ara deg yimi-nsen. Acu i iserrḥen deg yimawen-nsen? D taɛerbubt. Acu ssira nnabawiya, Leqran, tafasir, ur ten-iɣer ara. Acu, ad yebɣu ad yessamen belli ila bi iqnaɛ, ḥemmlen awal-agi bi iqnaɛ. Ma s-tiniḍ awi-d liqnaɛ-agi-inek, dɣa ad yeqleɛ seg iẓuran. Acimi? Axaṭer akka, c'est des grands zéros, d ilmawen imeqqranen. Mačči d imecṭaḥ, d imeqqranen, d ilmawen imeqqranen. Les bac plus 5 musulmans kabyles, akka ata. Atan wawal ɣer-wen. On l'a constaté, oui. D tidet, mi d-wwḍen. Ah, c'est validé, c'est confirmé, c'est vu. Irkelli, asqewqiwen irkelli. Tanina. Oui, je peux te poser une question en même temps, Agawa, en même temps. C'est quoi l'avenir de la Kabylie, Leqbayel-nni, d acu i d l'avenir n dagla-nsen, ma, admettons, ils ont abandonné l'islam du moment qu'ils sont au milieu des musulmans algériens. Comment un Kabyle ay yeǧǧen l'islam ad iqqel normal, yesɛa un avenir deg l'Algérie, comment il va vivre alors que il Yeshel yixef-is a weltma ɛzizen. C'est quoi? Asmi ara nuɣal d nekkni ay d izumal, d nekkni ay d la majorité, ad sen-yeqfel useksut. Mais on pourra jamais, Aɛraben-nni ad qeblen, quoi, ils les abandonneront jamais. Aɛraben ula i ten-id-yewwin ɣur-i, ula i yi-wwin ɣer-sen. Donc, pour ça, donc, il nous faut avoir notre propre tamurt-nneɣ. Acimi ḥemmlen-iyi asmi akken di littaɛ ḥemmlen-iyi? Pardon? Asmi akken di littaɛ, ma yella ḥemmlen-iyi waɛraben-agi? Wallah ma fehmeɣ-tt. Di littaɛ belli asmi akken di littaɛ, oui. Yellan di littaɛ. Oui. Est-ce que ma yella ḥemmlen-iyi di littaɛ? Ur yi-ḥemmlen ara. Oui, oui. Tebɣiḍ ad yi-ḥemmlen di ddiq? Ok, ur k-ttḥemmalen ara. Donc, ihi ur ten-ḥwaǧeɣ ara, ula i ten-id-yewwin ar ɣur-i, ula i yi-wwin ɣer-sen. Mais est-ce qu'on peut exister dans une Algérie anda i yella nekkni on sera pas musulmans, alors que les églises tqeflent-ten, alors que les musulmans, ils croient à Isa, soi-disant, ils disent alayhi salam. Déjà ça, ils ferment les églises. Comment on peut vivre, nekkni s teqbaylit kan, ad neffeɣ akk l'islam-agi, amek ara teḍru yid-neɣ deg tmurt n Lezzayer? Ma ur nesɛi ara tamurt-nneɣ weḥd-nneɣ, autant qu'ad nili libre. Tfehmeḍ-iyi-d? Fehmeɣ-kem. Ilaq ad nili ar yiman-nneɣ. Am akken i d aɣ-d-ufan Iṛumyen. Ilaq ad nili weḥd-nneɣ bac ad nili libre. Am akken i ɣ-d-ufan Iṛumyen. Voilà. Asmi d-ruḥen Iṛumyen, ufan-aɣ-d ɣer yiman-nneɣ ay nella. C'est ce que j'allais répondre à Igawa, c'est ce que j'allais dire. Nniɣ-d amek i Ar ass-agi atan deg yiles-nsen. Wigad-agi, les Buxus-agi, ar ass-agi mazal-it deg yiles-nsen, qqaren-t-id mebla lebɣi-nsen, blad lqabail, blad lqabail. Izdeɣ-asen da. Oui. D awezɣi ad asen-d-yettwakkes syagi, blad lqabail. C'est vrai. Ansi i d-yekka? Axaṭer Iṛumyen asmi d-kecmen en 1830, ufan-aɣ-d ɣer yiman-nneɣ. Ben oui. Amezruy, han teẓram-t akkelli. Déjà, à l'époque, Lezzayer, Alger-agi tella d taqbaylit. Nekren kan laṣel-nsen. La majorité-nsen akk d Leqbayel i tt-izedɣen. Tanemmirt-ik ay Agawa. Yerna han ass-agi yebda wawal fell-as. Acka d-wwin tlata leqrun, tlata leqrun. Acka d-wwin yinselmen tlata leqrun di Tefriqt Ugafa, Iṭerkiyen? Walu. Acka xedmen? Rien. Atan ass-agi ay yettwawat d taselquft, ad sen-tekkaten d taselquft. Acka xedmen? Siwa Fransa i ixedmen. Exactement. Acu Fransa hrawit tuyat-is d listiɛmar, ma d tlata leqrun d taɣyulit. Meqqar Fransa, neẓra d acu tt-id-yewwin d aɛebbuḍ. Aɛebbuḍ-agi arma d asma yacar d akal ara yerwu. Fransa d acu i tt-id-yewwin? Elle avait ses raisons. Testɣebbel ccɛeb, teẓra à qui elle avait affaire, texdem lebɣi-s. Acu? Am akken i s-yenna winna, yenna-yas, nebna-yasen des écoles, nebna-yasen des hôpitaux, nexdem-asen iberdan, les infrastructures, des ponts, mačči yiwet ay xedmen. Exactement. Ma yella tlata leqrun Iṭerkiyen, mlet-aɣ-d acu xedmen, acu n ubrid xedmen, acu n sbiṭar bnan, ass-agi ay yettwabdar. Ulac. Ulac. Détruire ayen i d-ufan. Tura uɣalen d Iṛumyen kan i d lkuffar, i d les ennemis, pourtant même les Turcs c'est des colons. Ben oui. Une différence. Ma yella ad xedmeɣ amgarad gar tlata leqrun n wulac akked lqern u 32 iseggasen, anida ttwaxedmen iberdan, bnan sbiṭarat, bnan iɣerbazen, mačči yiwet i xedmen. Acu ara ddmeɣ, acu ara xtireɣ? Ça, c'est sûr. Tura yal yiwen ad imuqel iman-is ɣer lemri. Je préfère win i yebnan tamurt, win i ixemmen quelque chose. Lukan kan qqimen ciṭuḥ gentils akken i s-yenna akken fell-ak. Lukan kan, ils étaient pas méchants. Sinon, il y a de la place pour tout le monde. Justement, ass-agi atan nitni, ils se mordent les doigts, ttɣeẓẓiẓen deg waccaren-nsen, i s-yenna Lwennas. Ah oui. Ma yella les Martiniquais, les îles, ad yakk, hna nationalité française. Wigad-agi, un territoire vaste am winna, d nihni i d as-d-yerran tilisa, d nihni i d as-d-iḥudden tilisa, iɛedda-yasen akkagi. Oui. Acimi, am akka t-id-tenniḍ, hein, ils auraient dû être un petit peu gentils, hein. Voilà, ils auraient pu. Acu, semman-aɣ indigènes, au lieu ad aɣ-semmin citoyens. Oui. Lqern u 30 d aseggas, citoyen, ala ǧǧan-aɣ indigènes. Ass-agi, ils se mordent les doigts. Ouais. I sen-iruḥen. Mais bon. Acu kan ur tettu ara, De Gaulle yeǧǧa 140 000 agents en Afrique du Nord. Oui. En 1962, De Gaulle yeǧǧa 140 000 agents. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt. Uxti, azul. Si ṣṣbeḥ iɛreḍ ad d-yali, je pense yesɛa la connexion. Ḥewṣ ihi, ḥewṣ tagnit. Uxti. Azul. Azul ay uxti. Ah, azul, pardon, ɣileɣ mačči d i d-theddreḍ. Keččini. Ah, merci. Bɣiɣ ad s-iniɣ kan i Kabyle, et je ne sais pas amek i d-ikemmel, tenna-d, ouais, il a posé une question pertinente. Quel est l'avenir d'une Kabylie irreligieuse dans une Algérie, ou non, en dehors de cette Algérie ? Il faut savoir qu'il y a un travail qui se fait à travers toute l'Algérie, mačči uniquement en Kabylie. Il y a des lives maintenant avec les réseaux sociaux, llan s taɛrabt, s tegnizit, s trumit, il y a même en espagnol. Des personnes qui ont, des apostats qui ont quitté l'islam. Mačči kan di la Kabylie, tura lɣaci bdan ttfaqen partout, mačči kan en Kabylie. Le seul danger i yellan, c'est que la Kabylie, ces derniers temps, est un peu plus islamisée qu'avant. Axaṭer yenna-yi-d yiwwas yiwen d acawi, yenna-yak ad agadeɣ l'islamisme asmi ara t-id-refden d Leqbayel. Yenna-yak parce que ça, d'abord, c'est des autochtones. Yenna-yak u tis snat, c'est des guerriers. Yenna-yak ma bɣan un califat islamique, Leqbayel ad t-xedmen. C'est ça le danger qui nous guette. Mais asmi ara d-bɣun Leqbayel un État islamique, il y aura un État islamique. D wagi kan i d danger nugad, mais avec ces campagnes, avec ce que fait Agawa, avec ce que fait Jacques Le Fou, Mihoub et tous les autres, ça va, il y a quand même un grain d'espoir. Voilà. Espérons. On espère bien, oui, exactement. On espère. Ah, parce que l'islam ikcem mliḥ ar la Kabylie. Ces derniers temps, wallah lɛaḍim, uɣal même les mentalités, ils ont changé. Les gens sont devenus agressifs. Il y a un live spécialement ihedder-d ɣef Ugawa. Isemma-yas Agawa yeskiddib. Je l'ai rencontré, ternuḍ, wallah lɛaḍim. Iqerreḥ-iten, c'est normal. Ur s-yezmir ara i Ugawa, wallah ma yezmer-as. Parce que Agawa, il parle des textes. Il vise pas les personnes. Par contre, winna, il vise la personne. Voilà, la personnifier le problème. Nous, on parle de l'idée, nitni. Exactement. Il personnifie le problème. Ccaxṣana i s-qqaren s taɛrabt. Exact. Donc, j'ai vu, j'ai entendu plusieurs fois Agawa, c'est quelqu'un qui est extraordinaire. Ijebbed les textes, le texte ulac i d-yenna, tikwal ijebbed même tiktabin. C'est la manière conventionnelle, ce n'est même pas la manière électronique. On peut toujours parler avec les sources, nekkni. Mais ce qui est bien ces derniers temps, ce qui est bien ces derniers temps, c'est que tura le savoir est accessible. Tebɣiḍ ad teɣreḍ tefsir Tabari, tebɣiḍ ad teɣreḍ Ibn Kathir, il suffit ad tapiḍ Islam Web, ad k-d-iffeɣ tefsir, ad k-d-iffeɣ. Tura les gens sont beaucoup plus conscients. Même mačči kan ala nekkni, même Aɛraben commencent ttfaqen. Parce que lukan ad twaliḍ, par exemple, Mihoub-nni, c'est quelqu'un de Ɣilizan, il fait aussi un travail extraordinaire. Djilou, il est d'Alger, d acawi, mais il fait aussi un travail extraordinaire. Ils sont nombreux, mačči ala dagi. I tura, nɛam, le savoir, il est accessible. C'est pas comme avant. Ttkellixen-aɣ lecyax n lǧameɛ, neɣ lecyax n lakul. On a suscité la curiosité, c'est déjà. Et tura, c'est accessible aussi. Le savoir, il est accessible. Tura, tu n'as pas besoin de chercher taktabt n Ibn Kathir tewzen 6 kilos. Voilà l'avantage. L'avantage, tura, yettwafḍeḥ. C'est trop tard. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Je peux répondre à quelque sujet, Kana. La Kabylie ne sera jamais islamisée. Elle ne peut pas être islamisée, c'est impossible. Bah, tu as l'impression, donne l'impression. Parce que les Bédouins, ils ont le plein pouvoir, ils sont même soutenus. Ma les Bédouins, kra n yedɣaɣen daxel, il fait trop de bruit. Mais réellement, parce qu'il y a les gens, bellan-asen iman-nsen. Tzemreḍ ara ad d-tiniḍ belli nekk mačči d ineslem, neɣ ad teččeḍ di berra, il y a pas de liberté. Mais si demain, azekka tili une liberté, ad twaliḍ belli Leqbayel, ma kinin majoritairement d ineslem, on n'a pas les statistiques, mais kini, mačči je les ai. Ɛiceɣ di la Kabylie, ttruḥuɣ, ẓriɣ, nettqeṣṣir, nettwali. On a nos statistiques akka i neẓra. D acu-t wikana, ils ont le plein pouvoir. Ils ont les moyens, ils sont protégés. Tsemma, ils peuvent dire n'importe quoi. Tsemma, ils ont les moyens de s'exprimer sans crainte, sans la majorité silencieuse, ya ḥbib, tessusem, mais teẓra acu yellan. Ils ont rien, ils ont rien de Kabylie, impossible, quoi. Il y a aussi la... Non, d ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Lɛibad, ils s'expriment pas. Exact. Mais il y a pas de crainte, il y a pas de crainte في la Kabylie. Umbeɛd, akka ma nehder akk f l'Algérie, on a une grande longueur d'avance. Mačči kif kif, on peut pas se comparer. Mačči kif kif. D ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Ass-agi d Remḍan, ruḥ ad teččeḍ f yiman-ik. Ma aṭas ad d-iruḥ yiwen, sin, ad k-d-yini amek akka, là, ça lui plaît pas. Ad ruḥen 10, 20, sin, non, anef-as tranquille. Mais tu risques rien. Tu risques rien, sinon ad d-nnaɣeḍ akkagi s wawal. Mais anga nniḍen, ay aḥbib, ad d-tmeddeḍ agarru-nni, tu es cuit, tekfiḍ. Sbiɛed, ruḥ ɣer Alger. Ruḥ ɣer Alger, Bumerdas, Rewci ɣer Sṭif, akka kfun, kfun, ils vont, kfun. Ay tesleḍ ay acimi? Oui. Ad k-id-smektiɣ belli di Tizi Uzzu, nɣan tameṭṭut s tadist, yewwet-itt yiwen s lmizan s aqerru. Ẓer ma yella tecfiḍ. Ouais. Parce que teswa di Remḍan, di Remḍan, ouais. Parce que teswa aman, je crois. Yella le microbe, yella le virus-nni, il existe, oui, c'est vrai. Il est alarmant, oui. Mais il n'est pas, c'est pas, mbeɛd, ur yezmir ara ad ilḥu le restant, lǧiha-nni nniḍen. Ak qqaren akka, i d-heddren akkagi, la d-heddren akkagi, kkreɣ-d din, di la source, di Lezzayer i d-kkreɣ. Din i d-luleɣ, din i ɣriɣ, din i kullec. Umbeɛd lḥiɣ akk les wilayas, akk s ixeddim-iw, je sais de quoi je parle. Mačči kif kif. Mi tkecmeḍ la Kabylie, c'est un autre monde. Ar azekka, ar ass-a. J'ai toujours, mačči kif kif, non. On n'est pas pareil, mačči kif kif. Maɛlic, ad k-gezmeɣ awal s lɛezza. Maɛlic. Ilaq ad d-yezzi wawal ciṭuḥ, a Kabylie Fier. Bɣiɣ kan, ma maɛlic, a Tina, tura ad ruḥeɣ, de toute façon. Awal i Yusef-agi d-yulin. As-d-iniɣ kan, argaz-agi d-iqqaren akka xaṭi, d ṣṣeḥ, mais parce que tiyemmatin-nneɣ nekkni akken i xrebbant, donc yella winna. Mais tura l'image n tmeṭṭut n tura actuelle i d-ittrebbin arrac-agi mecṭuḥen, d l'image n tmeṭṭut-nni d-tessalayeḍ akken s lḥiǧab i yettrebbin akken arrac-nni n likul. Nutni arrac-nni ad d-ikkren akka, la génération i d-ittekkan akka tura, ttafen-d tigi n tura s lḥiǧab-agi. Donc tigi d l'image-agi, mačči d tameṭṭut-nni taqbaylit n zik. Nekkni nesɛa akka l'image, tefka-yaɣ-d akka la force-agi. Si wagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, wa ken-ǧǧeɣ. Exactement, même tacixet n lakul tura temmut taḥeǧǧiba. Voilà, c'est ce que je veux lui dire. Donc, la Kabylie, elle est en danger. Il faut pas dire qu'elle n'est pas en danger. Elle est vraiment en danger, la future génération. Elle est en danger. Ma tegzim ara tura, c'est fini. La suite, elle est vraiment catastrophique. Nekkni, parce que ur went-aɣ tyemmatin-nneɣ, parce que nufa-d ulac leḥjab. C'est pour ça on est comme ça. Exactement. Bravo. Voilà. Ad d-rnuɣ un message à propos de cela. Ma teffɣem si live-agi, vous êtes 260 personnes. Yal live ara d-yilin yettmeslay contre tineslemt-agi, mgal tineslemt. Ula d kenwi faites le travail de votre côté. Ma tawḍem ar twaculin-nwen, vous commencez à parler. Mačči ad tesmeḥsisem, mi yekfa live ad tettum kullec. Non, on n'est pas là pour faire du spectacle. C'est un message. Je le fais, hein. Surfi kan. C'est un message qu'on est en train de transmettre. Kenwi, c'est une chaîne de transmission. Yal yiwen deg-wen, vous êtes tous concernés, akken ma tellam. Mais wigad umi yeɛǧeb ccɣel-agi, ad xedmen aussi de leur côté. Mačči d sin yid-neɣ, mačči d Agawa kan weḥd-s, neɣ d Sami weḥd-s, neɣ d Aferciḍ weḥd-s, neɣ d Ameẓyan, neɣ akken ma nella da. On peut pas, weḥd-neɣ, on peut pas y arriver. Ilaq-ayi akk ma tellam da. Merci. Tanemmirt. Tanina, ad ken-ǧǧeɣ deg talwit, akka i qqaren. Tanemmirt-im. Tanemmirt imi i d-tessuliḍ ass-agi, je te remercie infiniment. Merci, merci à Gawa, merci à tout le monde. Je vous dis bonne nuit à tous. Tanemmirt i kemmini. Tanemmirt. Bonne nuit. Une petite expérience, hein, qui m'a marqué, d lǧanaza. Ça fait pas longtemps. D lǧanaza, sma akken i d-ɣelli akken Remḍan deg unebdu. Lǧanaza, nekkni neqqaz aẓekka, akka ay Gawa. Deg uzal, ad neɣz aẓekka. Mbeɛd, qqazen les jeunes aẓekka, à un moment, ur ttuẓumen ara, majoritairement ur ttuẓumen ara. Mbeɛd, le jeune-nni, mmi-s n win akken i yemmuten, il a pris l'initiative, yewwi-d am akken-nni aman, lgazuz, ceci, il les a mis de côté, akka, un peu plus loin, bac akka, akka, wigad yuẓamen, twalaḍ le respect-nni zeɛma akka, bon, s'en fout, quand même, une petite faveur akka. Le respect-nni, soi-disant respect. Lǧanaza, il y avait du monde, hein. Il y avait du monde. Même dinna, il y avait au moins plus de 50 personnes. Plus, ça c'est sûr, pour ne pas exagérer. Mi d-iwwi, je m'attendais pas à ça. Il y avait deux ou trois qui se sont révoltés. Mačči révoltés, nnan d awal kan, hein. Wiyaḍ akk ils s'en foutaient. Mbeɛd wiyaḍ win iruḥen yečča, tuɣal, mais vraiment, ça veut dire, on n'a pas la liberté d'exister, d'exercer notre liberté. Mais réellement, Aqbayli, akken yebɣu yili, yesɛa tawwurt, s-thedreḍ cwiṭ. S-thedreḍ cwiṭ akkagi, il retrouve la raison. Ɣas il a perdu akkagi, yuqem à travers l'école des années, umbeɛd la peur de l'au-delà et tout. Mais cwiṭ ad s-thedreḍ, il reprend la raison, il la reprend. C'est des expériences récentes. Melmi kan. Melmi kan, ttwaliɣ belli, oui, il y a, c'est pas un danger qu'il y a. Ça veut dire, il y a une urgence. Belli qu'on va pas rester comme ça éternellement sous la doctrine-agi, ad aɣ-ɛefsen wigad-a, aql-aɣ nettɛic seg wasmi d-nlul, lejdud-nneɣ di ccɣel-agi, twalaḍ, la malvie. Donc, il y a une urgence de, voilà, pour mieux vivre. Ad nɛic am nekkni am leǧnas, c'est tout. Ça veut dire, nekkini, le but, il est là. Mačči ad nuɣal d Qabul, neɣ, il y a une urgence de vivre mieux. Dinna, il y a pas de danger, il y a pas de danger, belli azekka, en Kabylie, ad nuɣal d Qabul, ur nettuɣal ara d Qabul, ur nettuɣal ara d lḥiǧab, ad s-thedreḍ cwiṭ ad tekkes. C'est des cas et c'est des endroits. C'est-à-dire, il y a l'urgence, dayen. On a assez subi, neṣber aṭas à un moment. Umbeɛd tin akken, بالتي هي أحسن, kfan yis-sen, بالتي, il faut s'imposer. Il faut s'imposer. Dayen, thedreḍ akked yiwen des années, umbeɛd à un moment, dayen, am akka ugawa, dayen, a xuya, nnbi-nni-inek akka, wagi akka. Il faut électrochoc, yiwen, dayen, yemmut. Awet-as cwiya akkagi n trisiti, balak ad yaki, ma ulac iban yemmut, c'est un état, c'est un cas désespéré, bah, temmuteḍ kečč dayen. Un cas désespéré. Mais il faut électrochoquer, électrocuter, électrochoc. Il faut akkagi, ma ulac dayen, ilaq-asen akkagi, ama d les lives, ama d zdat, ad aɣen tannumi belli c'est comme ça, pas autrement. Ilaq ara kini ttuẓum, ur tettara zdat, ya teččeḍ zdat, tzekkaṛ, ba tzekkaṛ. Akken tebɣiḍ akken, mais c'est bon, fous-moi la paix. Ilaq ara ccɣel, caresser le, zemreḍ ad tfehmeḍ, akka, ccɣel juste kan, akka, kan. Bezzaf ḥlu ḥlu dayen, ɛya ḥlu ḥlu. Ḥlu ḥlu, yekfa ḥlu ḥlu, 14 siècles, c'est 62, nezmer ad nleqqem les années nebɣa. Dayen, umbeɛd ad k-tini, pourquoi tu parles comme ça ? Bah, il y en a marre, il y en a marre. Même deg yexxamen, même di berra, partout. Ččan-aɣ, ččan-aɣ, il faut dire les choses. Akken ma walaɣ yiwen uẓum, qqareɣ-as, mi tselfeḍ, kečč ad tettuẓumeḍ, tettuẓumeḍ akka kan. Ama d as-hedreɣ ccɣel ugawa. Atan yemla-yaɣ akk, yemla-yaɣ-d kullec. Mais il faut leur dire comme ça. Nekkni, anef-as, oui, c'est, umbeɛd, ur s-tekkseɣ ara, s-iniɣ ala čč bessif, non. Ur s-tekkseɣ ara. Mais gma-inu ad as-iniɣ. Non, alors il faut pas se laisser faire. Ad as-iniɣ, ama deg uxxam, ama di, voilà, il faut éveiller les consciences. Kan. On peut pas, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen yettuẓum nečč-it, non. Mais acu kan, win ara k-id-yaẓen ar ɣur-k tura, il faut plus se taire. Win ad iruḥen ad k-yini, i keččini acimi teččiḍ, neɣ pourquoi tu es pas musulman, là tu te défends, bec et ongles. Nekkni, au moins, ur nessusum ara ɣef yiman-nneɣ. Nitni, ils sont libres de faire ce qu'ils veulent. Acu kan, keččini ma d-yaẓ ar ɣur-k, ça suffit. Nessetḥa, nessetḥa, acḥal n snin-agi nessusum, tura c'est fini, ḥlu ḥlu. Tanemmirt-ik ay Acimi, as-nefk awal i Yusef, azul a Yusef. Mais le problème, ils vont ad k-id-awḍen par un moyen ou par un autre. Par un moyen ou par un autre, ccɣel, ad k-id-yaweḍ, je sais pas, ama deg uxxam, ama di berra, tsemma ccɣel-agi, il va t'atteindre, ccɣel ad k-id-yaweḍ, mbeɛd ad tkecmeḍ, ad ɛerḍen bessif ad tkecmeḍ di lmul-nni. Par un moyen ou par un autre. C'est ça le problème. Tanemmirt-ik a Yacimi. Yusef, tanwal ɣur-k, ziɣ tettraǧuḍ, suref-aneɣ kan. Chacun son tour, bien sûr. Yusef, active ton micro. Ulac-ik a Yusef. Iɛedda-yak ihi nnuba, ad s-nefk awal i John. Azul a John. Azul fell-awen, azul a Tanina, azul a Igawa, azul a wigad d-sellen ukulli. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ un awal i Wagawa. Wagawa. Ad k-d-sleɣ a gma, ansuf yes-k, azul keččini. Azul fell-ak, iḥemmel-ik Pucci. Atan, walaɣ la vidéo, gɛak la vidéo ar Messenger, yiwen imam di Turkiya yettru, as-iqqar arraw Muḥemmed nekren Lislam. D tidet, atan nwala-t s wallen-nneɣ. Daɣen, Ccix Arezqi, Ccix Kiki yettẓalla, as-iqqar Rebbi, as-iqqar ḥader ddin-nneɣ. Ama. Acu ara iḥader ddin-nsen, han Lbuxari yeggra-d deg ubidun n zzbel. Neɣ ad k-ssawḍen, ad ken-iḥrez Rebbi s uttru n ibeɛzaq. Ilaq ad yebbeɛzaq, ilaq ad as-d-slen, ilaq ad iɛeddi ṣṣut-nneɣ gar tbaqiyin-nsen. Amin. Tanemmirt, aql-aɣ axeddam, a gma Gawa, ṣṣawad kan bac ad d-iniɣ lexbar-agi. Qqim di lehna, ṣaḥit a Tanina, bon courage. Tanemmirt i kečč i d-yessawlen. Tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣubb-iyi a Tanina. Ttmeslayeɣ si ṣṣbeḥ, ziɣ amikru-iw yekupi. Nniɣ-awen-d limer tettɛeddi dduɛa, tili ad libérer la Palestine, anef-as ad iẓẓal, anef-as ad yernu ad iẓẓal. Tenwal ɣur-k Agawa, si tu es libre, vas-y. I dagi, Tanina, je suis là, anwa aql-i akka? Selleɣ. Anwa akka? Atan yiwen isem-is, anwa akka? Lina ar Jacques Le Fou, nniɣ-asen-d, tella yiwet n l'aya, c'est le verset 4, c'est surat Hud. Le verset 3. Win ssutreɣ, ma yella win yessnen taɛrabt ad d-yini, ad aɣ-d-issefhem. Le verset 3, si surat Hud, ma tesɛiḍ dinna, tzemreḍ ad sen-t-id-teɣreḍ. Ma yella waɛrab dagi, ma yella uqbayli aɛrab, ad d-yini, ad aɣ-d-issefhem. Imi d awal n Ṛebbi, yerna نزل amek akkenni, بلسان عربي مبين. Ad aɣ-d-issefhem acu yuran di le verset 3, si surat Hud. Ma yella d taɛrabt i tzemreḍ ad tt-taruḍ tinna, neɣ limer ad s-tefkeḍ le texte-nni, ad s-tefkeḍ le verset-nni i win yeɣran taɛrabt, ad ak-t-id-ijerred akk s uzeggaɣ. Tagi d وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له. Yesteɣfir. Non, le verset 3, le verset 3, c'est surat Hud. Surat Hud. Surat Hud, a Muḥemmed. وإن يستغفروا ربكم ثم, d wagi. Le verset-nni tura dinna Muḥemmed ay yettmeslay i yimeddukal-is. Axaṭer ma ad d-teɣreḍ ad tfehmeḍ belli asen yettmeslay i nitni. Arma d anda akken yewweḍ ɣer sawal-nni n تولوا. وإن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. استغفروا belli أنتم. ربكم أنتم، ثم توبوا أنتم، يمتعكم أنتم. متاعا. Sina iruḥ wawal akkenni, armi d-yewweḍ ar taggara-ines, فضله وإن تولوا، وإن تولوا. Yerna umbeɛd ikemmel weɣyul afuḥan, yenna-yas: فإني أخاف عليكم. Daɣen yuɣal-d عليكم-nni. Wagi d Rebbi i yettmeslayen. Ala, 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 ala. Mačči d Rebbi i yettmeslayen. D Muḥemmed ay yettmeslayen. Incroyable. Rebbi irfed-it ɣef Muḥemmed, yuɣal d Leqran. Yerna, am akken i t-id-sfehmen nitni, Muḥemmed yebda, ma d-ɣreḍ ssiyaq, laya amek i s-qqaren, yessexdem ssiyaq, yettmeslay bi ḍamir lmuxaṭeb. Muḥemmed كان يخطب في أصحابه. D tehdid n wagi, d tehdid. Non, belli d netta i yettmeslayen, d Muḥemmed i yettmeslayen, كان يخاطب في d lxeṭba. S taɛrabt dagi-nsen, di lqawaɛid-agi n lɛarabiya-nsen, qqaren-as ḍamir lmuxaṭeb. Acu, mi yewweḍ s awal-nni, إن تولوا, yuɣal yettmeslay, ibeddel awal dinna, yettmeslay s ḍamir lɣaib. Akka i s-qqaren s taɛrabt-agi-nsen. Netta limer d lebɣi ad ikemmel awal di ssiyaq ḍamir lmuxaṭeb, ad s-nini وإن توليتم، وإن توليتم فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Oui. Atan, tura ma yella yineslem dagi yeɣran taɛrabt, ad d-yali ad aɣ-d-yini. Yerna ma teɣreḍ le verset 4, yettwatbet-d belli d Muḥemmed i yettmeslayen, acu awal n Muḥemmed yuɣal d Lqur'an. Incroyable. Sers-asen-d le verset-nni, s kra n win i d-yeslan, ruḥ ɣer le verset 3, si surat Huda. Wali. Ouais. Jack Le Fou, Lina, yenna-k am tin akkenni n l'aya 51, isem-is 50 si surat Al-Ahzab. Ila as-d-iqqar أحللنا لك, yuɣal as-iqqar إن أراد محمد. Naqal as-d-ismeslay i Muḥemmed, yuɣal ar taggara as-iqqar ma yebɣa Muḥemmed. Telliḍ ad temmeslayeḍ i Muḥemmed. Icawer-it. Alors, tagi, le verset 3-agi si surat Hud, teɣleb-it akk imi ur tesɛi ara tifrat. Atan Uɣti yerna-yaɣ-d di les commentaires, oui, تبارك الله أحسن الخالقين. Wagi d awal i d-yenna Ɛebdellah ibn Ṣerḥ, yuɣal d awal n Leqran. Yerna d tagi i t-yeǧǧan ارتد على الإسلام. Yeṭṭaxer i tineslemt, yerwel seg unejmuɛ n Muḥemmed. Acimi? Axaṭer mi s-d-yenna awal-agi n تبارك الله أحسن الخالقين, mi s-yenna ɣer-itt-id, mi s-tt-id-yeɣra, ur t-id-isedda ara. Muḥemmed yenna-yas i wawal-nni n تبارك الله أحسن الخالقين, yenna-yas seddu-t-id, dɣa winna yewhem, yenna-yas ma awal-agi nekk i k-t-id-yennan. C'est un compliment i s-d-ixdem, c'est un compliment i s-ixdem Ɛebdellah ibn Ṣerḥ i Muḥemmed. Muḥemmed yenna-yas non, هكذا نزلت, aru-t. Mselxir fell-awen. Azul. Azul. Isem azul. Azul fell-awen. Akemmel lhedra-nwen, aql-aɣ nettḥessis-d. Ɛjeb-iyi usujet. Atan awal ɣur-m, ma tebɣa ad d-tmeslayeḍ, neɣ yezwar-ikem-id tonton. Yezwar-ikem-id tonton. Xaṭi, hedret kan, aql-i ttḥessiseɣ-d umbeɛd. Tonton, azul. Tanemmirt. Aha le verset. Azul fell-awen, azul ay agawa, ay izem-nneɣ. Ay agawa, acu ara k-id-iniɣ, ẓriɣ nekkini. Ansuf yes-k, azul a tonton. Smeḥsiseɣ-ak. Asmi nekkini, zik uxaɣ i ddin-agi, mi deg wasmi k-ssneɣ, am win akken i yeṭṭfen la douche. Yura, dewceɣ complètement s ugawa. Ddin-agi yeffeɣ akk di lmux-iw akk. A wi yufan akk iqbayliyen ad yili d nekk agini. Ziɣ ay agawa, ad k-id-ḥkuɣ yiwet, dagi kan da ttiliɣ akkagi, je suis en ville de Dreux, en Eure-et-Loir. Iba, teẓriḍ, llan setta leǧwameɛ. Yella yiwen n lǧameɛ iqerreb-iyi, ad qqimeɣ deg balkun, waḥed 300 mètres fell-i. Teẓriḍ, am tmurt, amikru, yeɛni s haut-parleur, lḥaṣun n Ṛebbi. Ad twaliḍ, yeɛni, ddin-agi, c'est un danger. Ttwaliɣ dagi anda lliɣ akkagi. Yeɛni, comment l'islam ikumaṣi ad yenvahi la région-agi. Ouais. C'est vrai, c'est connu, le département du grand danger. Mais c'est connu, le département de, c'est le 27. Non, 28. D lǧir, d lǧir. Ama d uɣaleɣ à les années 2018, 2017, mačči akkagi. Ulac akk aɛraben-agi. Ulac. Ẓriḍ, uyo, atmaten n Ṛebbi. C'est que, acu ad d-nini, Fransa ar sxedmen akkagi, d nekkni ḥadik s Leqbayel, mi n lqern-agi ala ɣ-gezren. C'est un véritable danger. Terwin-aɣ. Ah, ya ẓriḍ, ama d lweqt tẓallit, ad fermer la ville. À part les commerçants irumyen. Ḥaṣul ay Agawa, tili ẓriɣ, ttekleɣ fell-ak. Kra n win yeslan i live-inek, ass-nni lmux-is ad iddebdeb. Acu ara k-id-iniɣ, argaz lɛali, keččini tuḥwaǧ-ik tmurt taqbaylit, tuḥwaǧ-ik Leqbayel. Ur ilaq ara ad tfecleḍ. Nekkni ur fecleɣ ara. Nḥemmel-ik, aql-aɣ yid-k, ad k-nḥader d ayen kan, ad k-nɛiwen di kulci. Tanemmirt a gma, zgiɣ ttekleɣ fell-awen. Tanemmirt. Meɛna ay Agawa, d acu i ilaqen i wakken ad d-nenser deg wannect-agi? Ur fhimeɣ ara nekki mliḥ. Bɣiɣ kan ad ken-d-seqsiɣ f lḥaǧa. Safi, ayen i theddrem akka tura, tusemma taqbaylit, isem-is, tineslemt ur tegzist ara, c'est ça? Allô? Ala, tella, elle existe, ah, elle existe. Tegzisti, ah? Eh, bah oui. Safi Remḍan ay ur yegzist ara. Ala, yella, yella ttuẓumen yinselmen. Ttẓumun. Mais nekkni à la base, normalement, Leqbayel, normalement, ttẓumun 3 yyam kan, neɣ xaṭi? Nekkni s Leqbayel ur nesɛi ara taktabt, ur ɣ-d-iceggeɛ ara Rebbi taktabt, yenna-yaɣ-d ad tuẓumem 3 wussan neɣ 4 wussan, neɣ d Aɛraben i yesɛan taktabt. D Aɛraben i yesɛan taktabt. Yeɛni, ayagi nemsefham fell-as si zik-nni. Nekkni ur nesɛi ara taktabt, ur ɣ-d-iceggeɛ ara Rebbi taktabt. D'accord. Acu Aɛraben, apparemment, wagi d ayen yettwabdaren, am wudayen, kif kif. Iceggeɛ-asen-d akk Rebbi tiktabin. Nekkni ur d wiyaḍ, nekkni ur ɣ-d-iceggeɛ ara taktabt. D'accord. Ça fait nekkni on n'est pas obligé. On n'est pas obligé ad netbeɛ. Rriɣ-am tiririt, ma yella nihni iceggeɛ-asen-d Rebbi-nsen taktabt, nekkni ur sɛiḍ wi ɣ-d-iceggɛen taktabt, yenna-d belli d Rebbi i wen-tt-id-iceggɛen, neɣ iceggeɛ-aɣ-d amdan, yenna-yaɣ-d belli d Rebbi i ɣ-d-iceggɛen ar ɣer-wen, ay Imaziɣen neɣ ay Iqbayliyen, ulac. Même taẓallit daɣen. Acu kan Muḥemmed yenna-d belli Imaziɣen iceggeɛ-asen-d Rebbi Rrasul, zlan-t, ččan-t. Ah bon? Oui. D'accord. Yerna yenna-yasen-d i Imaziɣen, liman ur sen-yettṣubbu ara di tyirsi. D'accord. Yerna yenna-d Muḥemmed, win ad d-isuffɣen asurdi, ad t-yefk i umeɣbun, ma yella d Amaziɣ i d-yufa ɣer tama-s, ad t-yerr ɣer lǧib-is. Ur s-t-yettak ara. Ur s-t-yettak ara, d'accord. Acimi? Axaṭer nekkni s Imaziɣen, 73 n leɛyub i deg-neɣ. D'accord. Wacu-ten leɛyub? Wigad-agi d imeslayen n Muḥemmed. D'accord. Parce que nekkini umneɣ s tneslemt, ttẓummuɣ. Teɣriḍ tudert n Muḥemmed? Wellah ar ɣriɣ ciṭuḥ zi-s, ih. Tzemreḍ ad tt-id-taqriḍ, wali a weltma, aql-aɣ d Remḍan ayagi, nestufa yakkelli, aql-aɣ ad nettraǧu yakk ssḥur, ad nseḥḥer cwiṭ n seksu d yiɣi. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ tamacahut n Muḥemmed, akken i d-ḥekkunt timucuha zik-nni d tjidatin. Ur yi-teǧǧiḍ ara ad mmeslayeɣ, ur yi-teǧǧiḍ ara ad mmeslayeɣ. Ruḥ, hḍer. Ad ssutreɣ deg-m, ma yella tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ tamacahut n Muḥemmed, akken i d-ḥekkunt temɣarin zik-nni timucuha i warraw-nsent. Ur ssineɣ ara nekkini mliḥ. Acu tessneḍ ɣef Muḥemmed? Muḥemmed, sliɣ kan ayen i yexdem akk i tdirit. Atan ihi nemsefham. Voilà. Nekk yid-m nemsefham. Ayen i yexdem akk, leḥwayeǧ i yexdem, c'est pas bon. Amek ihi i tettuẓumeḍ? Ur ẓriɣ ara. Ufiɣ-d kan akken i s-qqar, akken i theddrem zgelli. Ufiɣ-d imezwura ttẓummun kan, ttẓummuɣ. Dagini ur zmireɣ ara ad kem-id-fehmeɣ yiwen am nekkini. Teṛṛukuniḍ belli ayen akk i d-yeǧǧa Muḥemmed diri-t, lameɛna tettuẓumeḍ. Wellah ar akka. Wellah ar akka. Ɣur-m ad tuẓumeḍ azekka. Ur ttẓummuɣ ara. Axaṭer ma yella tuẓumeḍ azekka, safi teskiddibeḍ. Wellah lɛaḍim, ayen i ɣriɣ akk deg Muḥemmed, ça va pas. Yerna ay Eliza, Ay Liza, ṭṭbib ad am-yini ilaq ad tesweḍ xerṣum 1 litre d'eau par jour. Par jour, eh. Eh, yelha i tfekka, d tafekka n umdan i t-yeḥwaǧen, i yeḥwaǧen aman-nni. I yeḥwaǧen aman-nni, eh. Axaṭer ma yella ur teswiḍ ara aman-nni deg wass-nni, ccɣel-nni ara txedmeḍ, ur txeddmeḍ ara, ur s-tettakeḍ ara afud. Ur txeddmeḍ ara s lebɣi-m. Acimi? Axaṭer yella wayen ixuṣṣen. D acu i ixuṣṣen? D aman. D aman, c'est vrai. Ma yella d Ṛebbi i ineslemen, yenna-yawen-d, wigi akk yettuẓumen, yenna-yawen-d ur tettet ara aman. Ur tettet ara aman. Lqut, ur tettet ara lqut i wakken ad d-tbeggnem, i wakken ad d-tbeggnem, i wakken ad s-tbeggnem i Ṛebbi belli tettamnem yis. Mais ma yella tekkreḍ ṣṣbeḥ, teččiḍ ciṭ n lqut, teswiḍ ciṭ n waman, ur tettamneḍ ara s Ṛebbi. Ilaq ad tuẓumeḍ. Eh, c'est vrai. Mais Ṛebbi-ayi, mačči Ṛebbi, ça veut dire, illa Ṛebbi ur d-yenni ara ruḥet ad teqqimem i cceṛ ass kamel. Tura ilaq ad nemsefham. Tura ma yella d Ṛebbi-nni i tettawiḍ deg wul-im. Winna, ttawiɣ Ṛebbi deg wul-iw, ttawiɣ-t deg wul-iw. Winna ulac awal fell-as. Eh, ttawiɣ-t deg wul-iw, eh. Eh, winna tettawiḍ deg wul-im, Ṛebbi-nni i tettawiḍ deg wul-im, winna ulac awal fell-as. Ma yella d Ṛebbi, neɣ d iṛebbiten n tektabin, winna yeṭṭuqet wawal fell-asen. Yerna mazal ad yeṭṭuqet wawal fell-asen. D ṣṣeḥ. Wawal fell-asen. Yerna C'est vrai. Acu d-tenniḍ seg weltma, tebɣiḍ ad tkemmleḍ, tenniḍ d arraw-iw, i warraw-im? Sɛiɣ yiwet n yelli, elle est chrétienne. Sɛiɣ argaz n yelli kif kif. Yusa-d d ineslem, yuɣal d chrétien. Yegguma ad yesteɛref, tura ur yettzummu ara. Yelli kif kif, ma d yiwen n mmi ikcem bezzaf deg tneslemt. Yiwen n mmi iruḥ même ɣer lɛumra, ikcem bezzaf. Ur yessels ara lḥiǧab? Awa, nniɣ-as xmandi kan iman-im. Jamais. Jamais. Nniɣ-as, de toute façon, nekkni s Leqbayel, mačči d lḥiǧab i nettɛedda, d tiqendyar n Leqbayel. Bravo, madame. Voilà. Nniɣ-as nekkini mačči d taɛrabt nekkini bac ad lseɣ lḥiǧab. Chacun pour soi. Baba, ad t-irḥem Rebbi, ikreh lḥiǧabat. Yerna il croit Dieu, tout, zeɛma yettẓummu, yettẓalla, mais lḥiǧab ikreh-it. Atan ihi, bravo. Yeqqar-as yemma tesɛa qrib 84 ans, jamais, excuse-moi. Semḥ-iyi kan a weltma, ad kem-steqsiɣ, yeɛni, ma ulac ccɣel, tettɛicim akken lwaḥid, yeɛni, Amek? Inselm-agi i iruḥen akka lɛumra, akk d les chrétiens. Ur nettɛic ara lwaḥid, xaṭi. Axaṭer ur cukkteɣ ara inselm-agi ad yessupporti annect-agi. Ur yettsupporti ara, d ṣṣeḥ. Yerna toujours énervé, hein. Inselmen, ils sont dangereux. Toujours, yerna d ay ilul deg Fransa, yesɛa 26 sna deg leɛmer-is, ilul deg Fransa, yeɣra u kulci, mi yekcem deg lmeɛmaɛa-agi, ur ẓriɣ ara i wamek i yekcem. Ur ẓriɣ ara. D annect-nni i s-ixedmen akka. Nekkini, d tineslemt i t-yettaǧǧan yettnervi. Parce que yeqqar-ak Rebbi ur d-yenna, nniɣ-as anda, nniɣ-as Rebbi ur d-yenna ara qqimet ass kamel i ccer. Inna-k i wacu tettzummuḍ, nniɣ-as ur ẓriɣ ara, nniɣ-as la ma ɛelmeɣ. Des fois, ttẓummuɣ, ur ɛlimeɣ ara i wacu ttẓummuɣ. Ah, Eliza, ini-aɣ-d tura azekka ad tuẓumeḍ neɣ xaṭi? Ur ttẓummuɣ ara. Sûr? Sûr. Promis-aɣ-id akken nella dagi. Wellah ma ẓummeɣ-tt. A ṣaḥit, tanemmirt fell-am. Ẓummuɣ ara dayen. Parce que ttḥessiseɣ-awen di tlli d wass-a. Non, non. Rebbi ur d-yenna rapide, hein. D'accord. Rebbi ur d-yenna ara akka. Ad kem-id-ẓer ẓrayen. Amek? Neɣ ma kem-id-ẓer ẓrayen, ihi. Safi, kunwi akkit akka dayi, yiwen ur yettẓummu ara dayi, neɣ? Neɣ tettẓummum? Akka i tellim akkit dayi, mni yettẓummun? Kemmini. Nekki kan. Eh. Lɛerṣ ẓummeɣ d ṣṣeḥ. Llan wid yettuẓamen, bien sûr. Eh. Mais deg la Kabylie, ḥawel i yettẓummun quand même, ah, deg la Kabylie. Sɛiɣ gma daɣen ur yettẓummu ara. Ay Liza. Oui. Ad ɣ-tessurfeḍ cwiṭ ad nuɣal ɣer le verset coranique-agi, s awal-agi n Rebbi. Aruḥ. Ad nessuter deg imusnawen iqbayliyen iɣran taɛrabt, inselmen, ad d-alin. Ur ɣriɣ ara mliḥ taɛrabt. Ihi, ad ɣ-tessurfeḍ cwiṭ, ad nuɣal s aberkan yuran ɣef ucebḥan. Smeḥ-iyi-d, yiwen wawal kan, à part ṣubba, suref-iyi ay agawa-nneɣ. Maɛlic. Atan wawal ɣur-k, f yamezgaw. Acu ad k-d-ḍibeɣ, bɣiɣ ad k-ttwaliɣ, yeɛni, di live akk d Jacques Le Fou, d Mihoub, parce que yettumɣur mliḥ live, s anda yettaweḍ alamma d 2K, yeɛni, i wakken ad tselkem ciṭuḥ taswiɛt. Vraiment, ilaq ad temlilem bac ad tumɣur tiɣri-nwen. D ayagi i bɣiɣ ad k-id-iniɣ, tanemmirt tameqqrant ay agawa deg uxeddim-ik. Taninna. Cwiṭ, cwiṭ, ar din akk i tetteddu, ar din akk i tetteddu a gma. Jacques Le Fou yesɛa, yettili yiwet taṛumit, ttilin yeɛni les gens i yettouchi akka, ils sont concernés dans le même combat de l'islamisation. Mais Kabyle, tonton, vous oubliez belli nekkni nettmeslay s teqbaylit, c'est pas la même chose. Nitni ttmeslayen s taɛrabt akked le français, ils ont atteint les Algériens et d'autres pays. Ayaw, s teqbaylit, c'est pour ça. Yerna tura ma yesken-d udem-is akka à moitié, ça va y aller. C'est ça. Tura, anwa ara yemmeslayen taqbaylit, sinon? Même Jacques Le Fou, ma d-yerr, c'est la communauté, yeɛni des étrangers en général, mais c'est très, très important. Les lives-ines, anda yettaweḍ 2000 personnes et tout, i yellan. Mais c'est ce que je viens de te dire. Qqaren netta yettmeslay en français, 100% Ah, bah, eh ben, même kemmini, tettmeslayeḍ, tu parles bien le français, Agawa aussi, il parle bien le français. Oui, mais nekkni asmi d-nebda s teqbaylit i d-nessefhem Sira Nabawi-agi, d Agawa, c'est le seul i tt-id-yessefhmen akka s teqbaylit. Limer mačči akka, tili ur fehmen ara wigad yellan di tudrin, akka les jeunes, tilawin, les hommes d'un certain âge. Même nekkini, à mon âge, ahat ur fehmeɣ ara akken iwata, limer s taɛrabt-agi n lfusḥa ur fehmen ara, mais s teqbaylit, oui. C'est très important ce qu'il fait, Agawa, en kabyle. Il faut pas sous-estimer, hein. C'est tout. Non, c'est pas, mačči d annect-agi. Lḥaṣun, ad ken-ǧǧeɣ ihi ad qqimeɣ yid-wen s wadda-agi. Tanemmirt tameqqrant fell-awen. Tanemmirt a Tanina, tanemmirt a Agawa. Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt a tonton, tanemmirt a gma. Akka, ad ken-iḥemmel wayen yelhan, ad d-yettnadi fell-awen. Merci. Eǧǧ-iyi Agawa, awal. Ula d keččini kif kif, tanemmirt a gma. Tanemmirt-nwen. Iblis, yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Iblis. Azul fell-awen, azul fell-am a weltma Tanina, azul gma-tneɣ Agawa, azul f widak i ɣ-d-ismeḥsisen merra. Bɣiɣ, ma la ulac uɣilif, ad ffɣeɣ cwiya deg sujet. Non, ur tteffeɣ ara si Ma ulac uɣilif, ad ffɣeɣ cwiya deg sujet. Ar tufat. Dayen, aṭas i neffeɣ si le sujet. Chaque fois tu fais la même chose, keččini. Ad nuɣal ar le verset coranique-agi, ad neqqim kan dagi. Teffɣem si le sujet, ma yella mkul yiwen ad d-yali, ad d-yeḥku ɣef xalti-s, non, on va pas se Atan, ma ulac uɣilif, ṣubbet-iyi, ur zmireɣ ara ad ṣubbeɣ. Ok. J'ai essayé, j'arrive. Relis le texte, relis le texte. Azul fell-awen. C'est bon. Ansuf yes-k, azul. Aql-ak tuliḍ. Ami bessif. Bessif ur tesɛiḍ ara la connexion igerrzen. Ẓriɣ ara, est-ce que la connexion txuṣṣ, neɣ ẓriɣ akken. D acu tebɣiḍ ad ɣ-d-tiniḍ, ihi? Ẓriɣ ɣef acu theddreḍ. Bon, ok. Twalam tura? Ami bessif, mais ur yeẓri même pas f acu nhedder. Ouais, voilà. Ulac, ur ẓran ara. Incroyable. Limer d aqbayli izewren taqbaylit i s-id-yulin. Tefkiḍ, ad yemmeslay, yesɛa acu ara d-yini. Xas ulamma d tamacahut iseḍsayen ad tt-id-yeḥku. Ma yella d wigad-agi, mi ara d-alin ur ẓran ara acu, ur yeẓri ara, ur yeẓri ara. Ṣṣbeḥ yessutur, almi bessif, mi t-id-suliɣ, yeqqar ur ẓriɣ ara f acu ttmeslayen. Voilà. Am qqareɣ, limer d aqbayli, limer d taqbaylit i izewren taqbaylit-is, tili tessuli-t-id ad yemmeslay. Xas ulamma d tamacahut iseḍsayen tamecṭuḥt ara d-yeḥku. Ma yella d wigad-agi, mi ara d-alin ad mmeslayen, imi ẓran ɣef wacu i nettmeslay. Yettbedda-yasen wawal, yettaɛraq-asen wawal. Limite iɛeggeḍ-d fell-i mi bessif. Ila Rebbi. Subḥanu. Ẓriɣ belli teččinaɣ nak, mais bon, faqeɣ-ak, mais suliɣ-k-id comme. Wagi, ila Rebbi-agi, tura wagi, yuli-d akken ad yemmeslay akken aɣ i Rebbi. Acu, i wakken ad yemmeslay ɣef Muḥemmed, yettwakkes-ak. Yettwakkes-ak wawal ɣef Muḥemmed. Wa Muḥemmed-agi tumneḍ ak yeṭṭef afus. Yettwakkes-ak wawal fell-as. Ur d-uliɣ ara akka Rebbi ay Agawa, ur zeggir ara deg Akka i txeddmeḍ, akka i txeddmeḍ, akka i txeddmeḍ. Ala, ala, ay Agawa. Xaṭi ay Agawa, xaṭi, xaṭi ur sseɣlaṭ ara. D ineslem kečč, d ineslem. D ineslem, ih. D ineslem. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed, axaṭer dagi ad nettmeslay ɣef Muḥemmed. Neɣ acu k-id-yewwin? Meslayeɣ ɣef Muḥemmed ṣella ɛlihi wasallam, d Sidi, d Nnabi. Ur yemmut ara mi ifuḥ uksum-is, yerna ifuḥ uẓekka-s. Mais bon, tzemreḍ ad aɣ-d-tesfehmeḍ acu mi qqaren والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم, yerna seg ara tekfuḍ tinna, ad aɣ-d-tesfehmeḍ taggara, le verset-nni, le verset 24, yerna ad nuɣal ar lḥadit ṣaḥiḥ i d-yettwabedren. أخرجه المصنف في السنن الكبرى، وأطراف الحديث عند البخاري في الصحيح، مالك في الموطأ، مسلم في الصحيح، الرضاع، باب الرضاع، الترمذي في الجامع الصحيح، أبي داود في السنن، النسائي في السنن الصغرى، أحمد في المسند، الدارمي في السنن، الشافعي في المسند، الحميدي في المسند، ابن حجر في الفتح، السيوطي في الدر المنثور، البغوي في شرح السنة. D acu-t? Wali acḥal les références wagi d-yettwabder, wagi ad ak-d-iniɣ. الولد للفراش وللعاهر الحجر. Atan wawal ɣur-k. Ur fhimeɣ ara d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ tura keččini ay Agawa, mi tkecmeḍ ar lumuṛ n Rebbi sebḥanu d Muḥemmed ṣella ɛlihi wasallam, d acu d aproblème i tesɛiḍ deg ddin? Est-ce que mejnuneḍ? Tesɛiḍ lejnun keččini, ma yella ur d-tusiḍ ara, twalaḍ yettwakkes-ak wawal ɣef Muḥemmed, tebɣiḍ ad tmeslayeḍ ɣef Ugawa. Ah, ya ddin n Ṛebb. Muḥemmed i k-tumneḍ, ad k-yeṭṭef afus ɣef lǧennet, textareḍ ad tmeslayeḍ ɣef Ugawa, wala ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed. Textareḍ ad tmeslayeḍ ɣef Ugawa. Ɣef ucbiḥ n Nnbi. Textareḍ ad tmeslayeḍ ɣef uqbiḥ n Nnbi. Uqbiḥ n Nnbi. Ucbiḥ n Nnbi. Uqbiḥ n Nnbi. 54 iseggasen aya, anemhal aya, Tanina, Tais-toi, tais-toi, tais-toi. Acu k-d-yewwin ar dagi ihi? Wagi yuli-d wakken aɣ i Rebbi. Et voilà, et voilà. Yuli-d. Nettxelliṣ, lukan meqqar ad txelliṣ ccah. Ah, ya ssiɛqa, lukan meqqar ad txelliṣ ccah. Xelleṣ-iyi keččini. Xelleṣ-iyi keččini. I txatemt n Remḍan, igerrez i txatemt n Remḍan. Tuẓumeḍ tura. Tuẓumeḍ keččini. Igerrez. Ṣub srid a Tanina, ṣub srid a Tanina, wali un jeu. Keččini. Ha, وجه. السلام عليكم. Azul. معطوب رحمه الله. Bien sûr, sont بزاف. غلبك ولا غلبتو؟ غالبني اختي. ايه، واعر. اه، يوعر، ماشي د la tchétché. يوعر. رمضان يوعر، ماشي د la tchétché، خير. Aqbayli keččini. Nekki mačči d aqbayli, d aɛrab, mi fehmeɣ. Amek i k-id-tettmeslayeḍ taqbaylit, très bien. Ih, ciṭuḥ. Mačči d aɛrab keččini. Même si tu es algérien, tu n'es pas arabe, tu es والله العظيم nekki d aɛrab, قسما بالله d aɛrab. Ad tettmeslayeḍ très bien taqbaylit. Eh, parce que mes amis des Kabyles. Mais acu bu teqqareḍ d aɛrab? Qu'est-ce que tu appelles d aɛrab? Tu es de quelle origine? Quelle origine? Tipazar. Eh, Tipazar. Icenwiyen, d Icenwiyen. C'est des Amazighs. D Icelḥiyen, voilà. Mačči d Iqbayliyen. Nekki zzit uzemmur, mačči zzit. Eh oui, il faut, ilaq ad tissineḍ taqbaylit, c'est bien. Parce que à l'Algérie, c'est des Amazighs. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ciṭuḥ kan. Eh, ad s-nefk ṭṭriḥa neɣ ala, ay atma? Allez, en avant, c'est parti. Neɛṭu-k ṭṭriḥa. Allez, en avant, هيا، هيا. Donc, neɛṭu-k ṭṭriḥa تاع الكلاب. هيا. Ah, laṭif, lklab, ɛla. Aqjun. Il est sympathique. Aqjun. Allah ibarek. Ah. Ddu d iḍarren-ik, aya, Tipaza contre Tizi Uzzu. Ibarek, ah. Attends une minute, mala. Ddu, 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 ɛjel. Ɣenni-na weḥda, asma, ɣenni-na weḥda Meɛṭub Lwennas, ay. Ah, wallah ɣir nniɣ, xti, wallah ɣir mačči d aqbayli, aqsem billah. Tu te débrouilles très bien. Waqila راك مزوج قبايلية. Waqila tuɣeḍ taqbaylit. Ah, mačči mzewǧ. Aba. La, la. Iǧib Rebbi. Fehmeɣ. Fehmeḍ ciṭuḥ. Fehmeɣ, fehmeɣ. Eh bien. Fehmeɣ aqbayli. Ilaq ad tettmeslayeḍ taqbaylit. وعلاش حنا نهضروا العربية؟ وعلاش حنايا on parle l'arabe؟ نهضر معاك قبايلية. تسمى normal. راك تسلكها، راك بانكس. وين تسكني بالضبط؟ وين تسكني؟ بجاية ولا تيزي؟ أنا نسكن في بجاية. في بجاية وين؟ في أقبو. إغزر أمقران. إغزر أمقران. إغزر أمقران، الواد الكبير. ايه، voilà. لا، ماشي الواد، إغزر، ماشي واد. إغزر الواد. واشنو إغزر؟ إغزر واش؟ Ah, bien taqbaylit, c'est bien. إغزر الواد. Atan ihi, awal mi tura connecté, twalam? Imala ma teɛrefx, tessineḍ ara Meɛṭub, ur tessineḍ ara tecnuḍ yiwet n Meɛṭub. Ssineɣ Meɛṭub, mais ur ssineɣ ara les chansons n Meɛṭub. Parce que fehmeɣ qlil, ciṭuḥ kan, mačči. Igerrez. Très bien. Ass-n ɛṭul-k ṭriḥa, umbeɛd truḥ. معليش، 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 مرحبا، مرحبا. صحيح. الطرايح هذوما لازم تدي طريحة ويضربوك بطريحة وتضربهم بطريحة. كاش دراهم في هذو les matchs ولا والو؟ والله ما على بالي. أنا أختي والله ماني نلعب بدراهم، أنا راني نجي نكسر وخلاص. نسيتك برك، je sais pas. Bon، نقول والله. Bon خويا، ما تقولش هكا. وانت وين راك تسكن؟ تيبازا اختي، تيبازا. ولا تيبازا؟ بوسماعيل قريبة ليا، أنا دواودة مارين، تعرفي دواودة مارين؟ ايه، دواودة مارين، كاش حوت ولا والو؟ والله غير كاين. تشامي هي السردين. ما شاء الله، رانا هي السم شوط من الحوت. سردين؟ سردين كاين على العام. C'est bien. لهنا الصحة نون. تنميرت. الله يسلمك. Mais أقبو نتوما ثاني عندكم البحر، عندكم الحوت. ايه، ça va. منين داك؟ ماشي كل أس. ايه. باينة بلي ماشي كل أس. كل أس، باينة بلي ماشي كل يوم، parce que على بالك واش كنا نهضروا من قبيلة، قبل ما تجي، كنا نهضروا على الإسلام. جا واحد واسمو أيوا، قال لك الإسلام هذا كاع خرطي، c'est vrai. كيفاش الإسلام خرطي؟ أختي العزيزة، حبيت نسقسيك. لا، قال لك كاين واحد ال verset coranique واعر بزاف. و قبل ما نتناقشوا أختي العزيزة في هذا الأمر، اسمح لي، قال لك يجوز قبل ما نتناقشوا، قبل ما نتناقشوا، باش نعرف واش نهضر مع أختي. تعرف ولا ما تعرف؟ ما هو دينك؟ ما هو دينك؟ درك ما هو دينك؟ أنا راني كيما أنت، أنا راني مسلمة. بصح تعرفيني أنا. بصح تزلى غير، تزلى غير. ما أختي، كاين الإسلام وكاين المسلمين وكاين كلش. اسمح لي، بصح est-ce que سمعت بها هذه تاع رضاع الكبير؟ أنا خلعني، أنا أيوا كي قال لي والله ما سمعت، والله ما سمعت وما نسمعش كاع أنا هذو الصوالح أختي. وعلاش ما تسمعش؟ ما تحوش تفهم؟ أنا فهمت بكري باللي أنا مسلم وباللي الدين هو الإسلام. إيه؟ وحبست. ما jamais قريت السيرة النبوية ولا كاش عفسة، non؟ لا، لا، قريت، نعرف كل شيء، mais ما نحوسش نفهم حاجة اللي تقول لي باللي ما كاش الدين وما كاش الإسلام، ما نتناقش فيها. Parce que c'est bon، السلام عليكم. فوطينا. وعلاش ما تحوش تفهم؟ Au contraire، مليح، puisque الدين بدين. فهمت، ماشي ما نحوس نفهم، راني فاهم مليح. ما عندكش كاش عفسة تحكيها لنا هكا في واش نحكي لك؟ نحكي لك باللي هو الدين على الإسلام الغزوات تاع محمد ولا على كاش عفسة ولا في، puisque Puisque قلت لي قريت السيرة النبوية تاع محمد. Puisque tenniḍ-d ɣriɣ. واش حبيتي نحكي لك؟ ماريا القبطية، par exemple. ماريا القبطية؟ دخلتيني في متاهة، أختي العزيزة، على بالك؟ كيفاش؟ كيفاش ماريا القبطية هذه؟ ما نعرفهاش. ما تعرفهاش Marie la Copte اللي جابها؟ Non. ما تعرفش صفية بنت حيي؟ والله ما نعرفهم. شكون هذو؟ ضراير؟ هذو صفية عطاوها له cadeau من المقوقس تاع مصر، عطاوها له cadeau لمحمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. جارية. كيفاش؟ جارية. جارية. إيه، c'est un cadeau، جا ملك اليمين. نقولوا جارية ولا أمة ولا واش نقولوا؟ Donc ما تعرف، ما قريت والو يتسمى، ولا ما تعرفش هاد الزوج نساء هادو sont très importants في السيرة النبوية. ما نعرف، نعرف خديجة، نعرف عائشة، نعرف زوجة النبي، أنايا ما نعرفش حفصة، نعرف. إيه. ما نعرفهمش كاع. شحال كان عنده من نساء؟ عنده بزاف. كان ينشر في الإسلام. إيه، ينشر بالإسلام بنساء. أو علاه داولك بلاصتك؟ C'est bizarre quand même, hein. Est-ce que جاي ينشر الإسلام ولا جا باش ينكح النساء؟ ما فهمتش أنا. حنا بلا ما ننشروا في الإسلام، تلقى Algérien عنده خمسة ستة ما ينشر والو. Oui, oui. الحوايج ما ينشروش فوق السيك. ينشر الكيلوطة. يا أختي، صح رمضانك، كاين عنا عباد. تنميرتك، تنميرتك. Ay, ay, ili wagawa. Twalam tura, kini yeɣra, ɣriɣ, mi testeqsaḍ tafeḍ yeɣra ara. Acu kan yeɣra, cuḥeɣ-as. Ay, ay, ay. Ay, ssiɛqa. Akka i yakk igan, la plupart ils sont comme ça. Ça va, ur ten-nessin ara. Xerṣum aqcic-agi ur yessexdem ara xercuf. D acu d axercuf? Iban d aqcic iḥemmlen ad yeḍs, yettaḍsa. D ahwawi kan, nafs mla. Iban ɣef wudem-is, ur yesɛi ara ddɣel deg wul-is, neɣ yettruẓ aqerru-s. C'est ça, c'est ça. C'est pour ça. Lukan, limer akka yakk igan a Tanina, acu ara d-nini? Ad ɣ-d-iṣaḥ wawal? Tuɣaḍ msakit. Limer ad tmeslayeḍ akka akked umdan, ur k-id-ireggem ara, ur k-d-iseqsar ara awal, ad k-yeǧǧ tranquille, d aqeṣṣer ara yeḍs, ad ak-yini, yerna ak-yini, ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara, ayen ssneɣ ad ak-t-id-iniɣ, ayen ur ssineɣ ara, ur sekcameɣ ara iman-iw, ur qellbeɣ ara s waṭas ad issineɣ s waṭas, d ayen kan i lemdeɣ. M'a pas accusé ni de makiste, ni de terroriste, ni de kafriw. Ma yella d wigad-agi, par rapport ar wigad-agi-nneɣ. Wigad-agi-nneɣ i d abaxix. Wigad-agi-nneɣ i d abaxix, ad iruḥ, ur yettaf ara acu ara d-yini, ad yuɣal ad yekkat deg umdan. Lɛezza-nsen ma kkaten deg umdan. Ahan ussan-agi agawa, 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 agawa. Atan glan-d yes-i ula d nekk ddiɣ-d ass-agi. Ma nniɣ-am, ferḥeɣ, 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 ayen din, ayen din, ayen din, d ayen ur tettamneḍ ara. Imi izdeɣ-asen ugawa, isem-agi ugawa, yerna yekka-d sennig-sen, izdeɣ-asen mummu, tiṭ, izdeɣ-asen iles-nsen, izdeɣ-asen timeẓẓuɣin-nsen, izdeɣ usu, tasumta, izdeɣ-asen ugawa, izdeɣ-asen usu d wustu. Akka tettedduḍ ula ɣer les toilettes, ay agawa. Tettedduḍ. Am qqareɣ, zedɣeɣ-asen, zedɣeɣ. Mais vraiment, akka ttwaliɣ, yerna hana tettwalim akk. Tezdeɣ-asen la colonne vertébrale. Izdeɣ-asen ugawa, usu d wustu. Rḥan, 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 almi mačči cwiṭ acu nekk d lferḥ i ferḥeɣ. Yerna am akken i t-id-nniɣ, Lina, d acu ara inin i tyemmatin-nsen? Axaṭer taqbaylit ara yessnen ugawa mi ara yettmeslay, dɣa surtout deg wussan n sser d liser, ulac taqbaylit i izemren ad tekreh agawa. D acu i zemren ad t-inin i tyemmat, tura, wigad-agi, imeɛfan-agi akk yesluɣin amdun, axaṭer ass-a neɣ azekka, d leqrar, yiwwas kan akkagi, arma yufa-d yemma-s, ad s-tettmeslay ɣef ugawa. Acu ad s-yini? Acu ad as-yini ma yili d yemma-s ad as-d-yini, nesla-as i uqcic-nni ugawa, amek i yettmeslay, acu i d-yeqqar akkelli, amek? Eh oui. Ih, tura, je laisse, je laisse, tura yiwen di les commentaires dagi, je sais pas, acu yesserwat, ur ẓriɣ ara. Amaziɣ. Err-it à la poubelle. Atan, j'attends la réponse, sinon il va finir à la poubelle. Acḥal i bloqué seg ar tura? Ils t'ont attaqué keččini en plus. Surtout ma kan teskemḍ udem-ik kan à moitié zgelina. Ass-agi cwiṭ, azekka cwiṭ, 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 arma sekneɣ-asen-d akk udem-iw. Dɣa qqaren-as teqbaylit, dɣa qqaren-as teqbaylit, win inṭerren ad tt-yekmez. Xersum xebbreɣ-d kan à l'avance, meqqar. Meqqar ɣas ass-nni, am ass-nni, qqaren-as s teqbaylit, win inṭerren ad tt-yekmez. L'éclaté yeḥka. Ih, alors, win akken i d-yulin, inna, atan inna, win isemman iman-is yella Rebbi, winna yuli-d wakken ad aɣ-irebbi. Ma yella d awal ɣef Muḥemmed, yettwakkes-as. Twalaḍ amek yeḥma? Agawa, keččini, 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 acu tebɣiḍ? Kečč as-teqqareḍ, tefkiḍ-as deux exemples, ad d-terreḍ. Yerna nniɣ-as, yettwakkes-ak wawal ɣef Muḥemmed, ak-yeqqar d lekdeb, ak-yeqqar vas-y ad ak-d-sleɣ. Seg i d-yesla, seg i t-id-iṣaḥ wawal, yuɣal-d s agawa. Yettu Rebbi-s, yettu Muḥemmed-is. Incroyable. Et pourtant, agawa yeqqar-d kan ayen di tektabin. Yerḥa-ten, yerḥa-ten. Rien inventé. Oui, kufren, acu ara txedmeḍ? Ulac wi yerǧan ad d-yas wass-a. Wakka wagi. Acu? Mais tu l'as posé 51 fois, monsieur Agawa. Acu tebɣiḍ? Je lui ai posé deux questions. Nniɣ-as ad aɣ-d-isefhem cwiṭ si l'aya 24 min surat Nisa. Yerna fkiɣ-as-d yiwen n lḥadit, zewreɣ-as si les références. Azal n 20 les références wagi d-ittwabder. D ayagi d as-d-nniɣ, mačči 20 isteqsiyen. Akken d awal, tuɣaḍ-asen d akucmar, oui, c'est vrai. Acu yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed? Yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed iḍelli, ass-a, azekka. Acimi? Axaṭer Muḥemmed yumes, yeqbeḥ, yecmet, yeffuḥ. D acu i ten-yeǧǧan ur zmiren ara ad mmeslayen ɣef Muḥemmed? Axaṭer Muḥemmed iwehha s asekkak, iwehha ɣer lɛar. Muḥemmed yexdem lɛar, yerna iwehha imeddukal-is ɣer lɛar. Muḥemmed iceggeɛ imeddukal-is ɣer les prostituées. Que voulez-vous de plus? Acu tebɣam sennig wayagi? Min amri Llah, sɣur Rebbi i d-iruḥ lamer, yenna-yas i Muḥemmed, yenna-asen i yimeddukal-ik ad ruḥen ad ẓren timencaf-agi xeddmen di Bois de Boulogne. Avec un verset coranique. Yerna yuɣal yeḥṣel wexlul di lɣiḍa, imi ubiḥa thumma nusixa, ubiḥa thumma nusixa, ubiḥa, c'est l'indécision totale. L'indécision, l'indécision divine. Ha? Rebbi ur yeẓri ara acu ara yexdem di lecɣal-is, ma t-iḥellel neɣ ad t-iḥeṛṛem, neɣ ad t-iḥellel neɣ ad t-iḥeṛṛem. Muḥemmed akked imeddukal-is, il profite de ça. Acku d Rebbi ur yeẓri ara, meqqar ḥewṣ a bu umeẓẓuɣ. D ayagi i yellan. Siwa lɛar, siwa asekkak. Wamma ma yella d iseɣ, iṣaḥ-iken-id, yella yiseɣ ɣer Muḥemmed. Limer yella yiseɣ ɣer Muḥemmed, tili d kenwi ara d-yalin d imenza ad t-id-tbedrem. Mačči arma s uḥellel. Limer yella yiseɣ akkagi d ṣṣeḥ, yella wayen yelhan. Tili d kenwi ad d-izwaren ad t-id-tbedrem. Acu ulac? Siwa lɛar, siwa asekkak. D acu i ken-yeǧǧan tessusmem? D acu i ken-yeǧǧan ad tekkatem deg yemdanen? Tadi, wadi, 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 wadi. Tettum Muḥemmed. Aniɣ d Muḥemmed i yezwaren? Aniɣ d Ṛebbi-agi-nwen i yezwaren? Aniɣ d lǧennet-agi-nwen i yezwaren? Mačči d imdanen, mačči d irgazen akked tilawin i yezwaren. Acu d awen-tt-igan? Yettwakkes-awen. Kečč d aqbayli, amek ara temmeslayeḍ ɣef lɛar akked baba-k? Amek ara temmeslayeḍ ɣef usekkak akked yemma-k? Yerna anwa asekkak? Win akken s wacu tettgalla s timmad-is. D nettat i s-isemman Muḥemmed Ucbiḥ. Yezmer ad k-id-yali wawal, ad s-tiniḍ i yemma-k, a yemma ur yecbiḥ ara, ɣrant-d wallen, siwa asekkak, siwa ayen n diri i yexdem, yenɣa, yettaker, yeznuzu tilawin d warrac, yegzem iḍarren, yegzem ifassen, yegzem imeẓẓuɣen, yegzem iḍudan, mačči yiwen i yegzem. Yegzem ttjur, yesserɣ ttjur, yessufeɣ imdanen seg yexxamen-nsen. Acu, anda tella ccbaḥa dagi? Siwa asekkak. Alors nitni ẓran belli siwa asekkak d amsari, yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed, yettwakkes-asen wawal ɣef Allah. Attan tidet a Tanina, d ayagi i yellan. Exactement. Ad blokiɣ kan yiwen dagi, wagi yuɣalen Opéra Tango Kabyle. Dayen tetḥellbem ula d kenwi. Ula d keččini tuɣaleḍ Opéra Tango. Pourquoi? Ula d keččini pourquoi? Ay ruḥ à la poubelle, ay terbeḥ. D ayen i sen-iwulmen, d win i d amkan-nsen, teẓriḍ. Ma nniɣ-am wigad-agi, d win i d amkan-nsen, abidun n zzbel, d win i d amkan-nsen. Yesken d udem-ik, dɣa tuzzleḍ, ad txedmeḍ capture. Wagi, c'est le genre i yettawin les vidéos, ixeddem-d akk les visages n yemdanen, yettmesxir fell-asen. Tu vois le style amek? Voilà. Bon, d-yesken udem-is, ad t-awin, ad s-d-xedmen tavidyut, ad Ouais, mais bon. Ad ttmesxiren fell-as. Tuɣal wagi leɛmer d-ikcem ɣur-i, ass-agi yuzzel-d. Wagi d Muḥemmed Ucbiḥ, d tiqsiḍin n Muḥemmed Ucbiḥ. Qwat, ulac ayen selmen ass-agi, ggugmen ay agawa. Atna dagi, atna dagi, acu, teẓriḍ acu sen-tt-ikksen? Yuli-d iḍelli, neɣ ma send iḍelli, waqil d iḍelli. Yuli-d yiwen akkenni ɣer Ǧilu. Ǧilu yefka-yas am akken ciṭ n wazal, d amerruki. Yerra iman-is zeɛma cedni ula nṭiḥ, zeɛma netta yettqadar, netta il est tolérant, zeɛma, ya ddin n Ṛebb. Ẓer ma yella twalamt. Non, je l'ai raté iḍelli, ṭṭseɣ. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, Ǧilu amek iɛeṭṭel akud-s akkenni, bɣiɣ ad d-rreɣ, bɣiɣ ad d-rreɣ. Ur yeɣri, ur yeẓri, yerna yuli-d ad imeslay ɣef Muḥemmed, yerna amek akken akk yesbeɛwiq akk, zeɛma la tolérance, zeɛma netta yelha. Yeɣra. Ur ẓriɣ ara ayagi d-snulfan akka, zeɛma nitni lhan. Ma ten-tḥerṣeḍ ad ttmeslayen ɣef yiman-nsen. Ad ttmeslayen ɣef yiman-nsen ayen yelhan. Nitni ttqadaren, nitni ttneḥcamen, nitni, nitni, nitni. Ur tettun Muḥemmed. Dans les deux sens tettun Muḥemmed. Dans les deux sens, mi ara ttmeslayen, tettun Ṛebbi-nsen, tettun Muḥemmed-nsen. Ma ten-tḥerṣeḍ, ad ten-tessiwḍeḍ ɣer lḥiḍ, akken i k-yettmeslay ɣef ttrebga n yemma-s, amek i t-irebba baba-s, amek i t-trebba twacult-is. Mais mačči fell-ak ay nettmeslay, nettmeslay ɣef Muḥemmed. Ad nettmeslay ɣef wagi, s wacu tumnem belli d netta ad awen-iṭṭfen afus ɣer lǧennet. Yerna lǧennet-nni, ula d tinna yettwakkes-awen wawal fell-as. Ula d tinna, ula ddin n Ṛebb, dɣa tagi tzad akk-nni. Ma truḥeḍ ad teɣreḍ di tektabin-agi-nsen acu d-yenna Muḥemmed ɣef lǧennet, ad tafeḍ siwa asekkak, siwa lɛar, amsari. Wigad-agi ad ttmeslayen ɣef lǧennet. Wala s lǧennet-nni. Muḥemmed yenna-yasen d acu yellan di lǧennet, yenna-yasen d kullec, yenna-yasen d acu ara xeddmen. Ixaḍ-itt-id Muḥemmed, lǧennet d axaḍi i tt-id-ixaḍ. Yerna iselmed-aneɣ acu, yenna-yaɣ-d acu yellan deg-s. Acu, wissen acimi ur ssinent ara tilawin tiqbayliyin acu yellan di lǧennet? Wissen acimi d izumal n yinselmen ur ẓran ara acu yellan di lǧennet, acu sen-iweṣṣa Muḥemmed, acu d asen-yeṛgem Muḥemmed ad t-afen di lǧennet, d acu i d asen-yeṛgem Allah di Leqran-agi-ines, acu ara afen di lǧennet? Ur ttmeslayen ara fell-as, wissen ayen. Yeqbeḥ. D agejdur. Ziɣ mačči d lǧennet, ziɣ c'est un bordel. Ah oui. Ziɣ d axxam ameqqran. Dar lekbir, akken yeqqar jeddi. Axxam ameqqran, axxam dderb. S teqbaylit, akken s-qqaren dderb. D aḥman, d aḥman. Zik-nni qqaren-as, anda akken ttruḥun Yeqbayliyen, zik, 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 asmi ttmeslayen ttjur. Ttruḥun ar Blida, ɣer dderb n Blida, yeqreb umecwar, ttruḥun ɣer dinna. Ma yella tura d lǧennet, c'est au paradis. Acḥal i yesṭerḍqen iman-nsen ɣef lǧennet-agi. Acu yettwakkes-asen wawal? Yettwakkes-asen wawal ɣef Ṛebbi-nsen, yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed-nsen, yettwakkes-asen wawal ɣef lǧennet-nsen, yettwakkes-asen wawal, sima, sima sen-yettwakkes wawal. Acu sen-d-iqqim? Yeqqim-asen-d usteɛteɛ akked ureqqeɛ akked wayen ur nemɛin, ayen ur newwi. Ad meslayen ɣef wayen nniḍen. Yettunefk-asen. Ma yella d Muḥemmed, yettwakkes-asen. Inselmen iqbayliyen, yettunefk-awen ad tmeslayem ɣef wayen i d awen-yehwan. Ma yella ɣef Muḥemmed akked Ṛebbi-s, yettwakkes-awen. Acimi d awen-yettwakkes? Axaṭer yeqbeḥ, yecmet. Atan acimi i d awen-yettwakkes. حور مقصورات في الخيام. D acu-tent? C'est vulgaire. Tilawin. Axaṭer tlaq tririt ɣef usteqsi-agi. Acimi i sen-yettwakkes wawal i Yiqbayliyen, yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed akked Allah-ines? Acimi? Acu tt-yeǧǧan, acu tt-igan? Yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed akked Ṛebbi-nsen. D asteqsi s wazal-is, neɣ ala? S wazal-is, oui. Ih, acimi inselmen iqbayliyen ad ttmeslayen ɣef yemdanen, ɣef flan, ɣef flan tegga, ɣef Nurdin, ɣef Ɛellan, ɣef Fadi, ɣef Tadi, ma yella d winna akked winna s nnig-s, ulac awal fell-asen, ur sɛan ara acu ara d-inin dayen. Acu sɛan yiwen, qqaren-t-id, لكم دينكم ولي ديني. Wagi qqaren-t-id. من شاء فليكفر، من شاء فليؤمن، من شاء فليكفر. Akka d-tenniḍ. Akka. I wi 29-nni ak-yeqqaren, gezmet, geddḥet. Ay anda ten-tufam? Acu, aniɣ ur yeɣri, ur yeẓri. Aniɣ ur yeẓri ara belli yella nnasex, snulfan-d imusnawen-agi-nsen, l'a'imma-agi-nsen, i wakken ad justifyin lɛar, asekkak, snulfan-d nnasex akked lmensux. Ma yella d Muḥemmed ur yessin ara acu mi qqaren nnasex akked lmensux. Acu tigad-agi yakk-lli, d ccubuhat, nnasex lmensux, ttafasir, lfiqh, tout ça, c'est de l'arnaque. Netta limer d lebɣi, on a un texte original, soi-disant, nesɛa yiwet tektabt, ad tt-teɣreḍ, ad tfehmeḍ. Acu, seg wakken akellex yebda ɣer tazwara, snulfan-d asbab n nnuzul, snulfan-d ttafasir, snulfan-d nnasex walmensux, snulfan-d acu nniḍen akkenni, ccubuhat, lmewḍuɛ, lmersul. Et tout ça, c'est de l'arnaque. I wakken kan ad k-sbeɛden si tidet-nni, si lɛar-nni, seg usekkak-nni yellan di tektabt-agi n Ṛebbi-nsen. Yerna taktabt-agi n Ṛebbi-nsen, mbaɣir ayagi yakk-lli, asekkak-agi yakk nniḍen, l'arnaque-agi, ur teqqin ara, ur tetteddu ara. Leqran-agi-nsen, ma tekkseḍ-as ssunna-agi-nsen, ma tekkseḍ-as amezruy-agi yeqqnen akk ar ɣur-s, ur iteddu ara, ur yessawaḍ ara. Iga wa. Oui. Akken qqaren, akken i s-qqaren di live n Ǧilu, maɛlic, nseqsi-k, cḥal kerheɣ la question-agi. Nniɣ-ak, zemreɣ ad d-mmeslayeɣ cwiṭ ɣef yiwen n personnage mu qqaren Suleyman Lfarisi? Ma yella tessneḍ kra fell-as? Salman Lfarisi, il vient de l'Iran, neɣ de l'Himalaya. D acu lɛalaqa i yesɛa avec l'islam? Netta, à la base, c'est un Zoroastre. Tanemmirt. Sina ḥkan-aɣ tamacahut, ḥkan-aɣ tamacahut belli yella yettarez-it baba-s deg uxxam. Ḥku-yaɣ. Yettarez-it baba-s, yettarez-it baba-s deg uxxam, ur t-yettaǧǧa ara ad yeffeɣ, axaṭer amek akken i yakulli, ur yettamen ara fell-as, yugad ad as-yeffeɣ abrid, neɣ yugad ad iruḥ ur d-yettuɣal ara, neɣ amek akken i yakulli. Yuɣal yiwet tikkelt, tettunefk-as tegnit, yeffeɣ-d seg uxxam, iṛeggem-as i baba-s belli ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Syin akkin, iɛedda-d deg yiwet tmezgida, zdat yiwet tmezgida, yekcem ɣer daxel. Yesla-yasen, d soi-disant des chrétiens. Iɛǧeb-as, iɛǧeb-as le christianisme. Teɛǧeb-it akk l'ambiance-nni n l'église et tout, mi d-yuɣal s axxam ar baba-s, yenna-yas: "A baba, ddin, teqqareḍ kan ddin-agi-nneɣ yelha, ddin-agi-nneɣ yelha." Yenna-yas: "Ass-agi, ufiɣ-d ddin yifen ddin-agi-nneɣ." Acu s-yexdem baba-s? Yurez-it seg uḍar. Yurez-it seg uḍar, yenna-yas: "Tejmeɛ liman n ddin n Ṛebbi, cwiṭ ma tezziḍ ad teffɣeḍ." Yuɣal ixdem-as, yexdem une fugue, yerwel. Yerwel, syin akkin, d acu d tamacahut-is, si le prêtre ar wayeḍ. Iṛebba-t yiwen le prêtre, ahat xemsa les prêtres, neɣ les moines. Les moines-nni ad ttmettaten, Selman Lfarisi yugad yemmet, yugad yennerni. Di tmacahut-agi i ɣ-d-ḥkan. Azal n xemsa les moines, seg wagi d-iɛedda Selman Lfarisi. Nekni ass-agi neẓra les moines acu xeddmen di les églises, acu xeddmen di les monastères-nni akk-nsen. Wagi qqaren mi s-yebra le moine, mi yemmut le moine, ad t-yefk i le moine nniḍen, ad t-iweṣṣi i le moine nniḍen. Soi-disant, yemlal-d le moine amezwaru, le chrétien amezwaru, yeqqim akked-s, iselmed-as akk acu yellan, asmi d-teḥḍer lmut, Uqbel ad yemmet, yenna-yas winna aselmad, yenna-yas: "Mel-iyi win yesɛan tamusni am keččini, un pédophile am keččini." Yenna-yas: "Yesɛa yiwen umeddakel-iw di muḍeɛ flan." Yenna-yas: "Mi mmuteɣ, ruḥ ar ɣur-s." Dɣa mi yemmut le moine-nni, iruḥ ar win i s-iweṣṣa, s apédophile-nni i s-iweṣṣa nniḍen, iruḥ daɣen yejmeɛ-it, yuɣal d lmaître-ines. Daɣen asmi d-teḥḍer lmut, daɣen i wis sin-nni, dɣa daɣen yenna-yas Selman Lfarisi, yenna-yas: "Ma yella ad temmteḍ," yenna-yas, "aql-i tweṣṣiḍ ɣef upédophile nniḍen." Dɣa daɣen iweṣṣa-t, yenna-yas: "Yella yiwen umeddakel, ad k-ceggɛeɣ ɣer ɣur-s." Dɣa daɣen, asmi d-teḥḍer lmut winna, wis sin-nni, daɣen iceggeɛ-it i wis tlata. Daɣen asmi d-teḥḍer lmut wis tlata, daɣen i Selman yessuter, yenna-yas: "Ma yi-temleḍ apédophile nniḍen i yesɛan tamusni am keččini?" Yenna-yas: "Yella." Dɣa syin akkin, syin akkin, armi waqil d xemsa neɣ ma setta, ur cfiɣ ara, syin yeggra-d wwin-t-id, sɛan esclave, yesɛa-t yiwen wuwday dinna di Lmadina, yessexdam-it am yibki, ɣer yettali ttjur, yettali les dattiers. Syin, soi-disant, asmi yesla belli atan yewweḍ-d nnbi ajdid, ad tfehmeḍ belli après lherba, la première année de l'hégire i yessen Muḥemmed Selman Lfarisi. Syin akkin, soi-disant, netta Selman Lfarisi, les pédophiles-nni akk i t-islemden, nnan-as belli il y aura un prophète, viendra un jour où viendra un prophète, ad d-iffeɣ seg Waɛraben. Dɣa asmi yesla yewweḍ-d Muḥemmed ar Lmadina, yeqqim yettergigi. Netta yella di tezdayt, ukessawen di ttejra, yesla i wawal-nni belli yettwabder-d, yewweḍ-d nnbi ajdid, netta yebɣa ad yamen yis. Dɣa soi-disant yumen s Muḥemmed, yerna umbeɛd Muḥemmed yella affranchi, iɛawen-it i wakken ad ixelleṣ i sidi-s ayen akken s wacu ad d-ikkes iman-is. D Muḥemmed i t-iɛawnen. Dɣa yuɣal d argaz, ur yeqqim ara d akli ar s uwday-nni, yuɣal d Selman Lfarisi, iḥekku-as-d timucuha i Muḥemmed. Qqaren ula qqaren ad d-nini awal-agi. Tura s teqbaylit, yerna yeggan yid-s deg yiḍ. Ɛan Ɛica tenna-d belli كان لسليمان مجلس من محمد بالليل. Syin akkin yuɣal d l'amant intime n Muḥemmed. Voilà, tanemmirt. Armi wehment tilawin, ama d netta, ama d Deḥya Lkelbi. Mliḥ tamacahut-agi, c'est très important, le personnage-agi. Ttewhiment, ttmeslayent tilawin n Muḥemmed, qqarent-as i tura ukud yezweǧ, yid-nteɣ neɣ akked Selman Lfarisi, netta yettɣimin annect-agi lweqt yid-s, ama deg yiḍ, ama deg uzal. Acu ara yexdem urgaz akked urgaz deg yiwet texxamt, ṣṣbeḥ meddi, aɛǧab-ak ddin Ṛebbi. Acu i xeddmen, acu i ttmeslayen? Tura ma d sserriya, ad ttmeslayen 5, 10 ddqayeq, azgen n ssaɛa, ssaɛa. Ad tekfu sserriya, yekfu wawal. Wagi yettɣimi akked-s deg yiḍ deg uzal. Armi Muḥemmed yettu belli yesɛa iɣur-d tilawin, yerna ilaq ad d-izzi fell-asent. D acu i yella ixeddem-as, d acu yella, acu llan xeddmen, yella yesselmad-it, iḥekku-yas-d akk timucuha. البروفيسور علم العلم الأول والعلم الآخر وهو بحر. Iḥekku-yas-d akk timucuha n Agog, Magog, Alexandre le Grand, les sept dormants. Iḥekku-yas-d akk timucuha, les Perses. Ccix-is, ccix-is. Muḥemmed ixdem-as akk la mise à jour, netta akked imeddukal-is, rran-t akk d taɛrabt, tuɣal akked Leqran. Voilà. Exact. Yerna Muḥemmed, ma teɣreḍ ayen akk, acu akk yettwabdan, s kra n win as-d-yawin ad tafetter di lweqt-nni-ines, ad s-yini hada Qur'an. Awi-yas-d ayen i k-yehwan. I as-isemmi Leqran, ad s-d-tawiḍ asefru, ad ak-yini wagi d Leqran. D'ailleurs, am akken tettwabder tmacahut-nni i yettwabdren ɣef surat Lixlaṣ, asmi i d-truḥ tmeṭṭut n yelli-s n Xaled ibn Sinan. Tzemrem ad truḥem ar Google ad tqelbem. Asmi d-truḥ ar ɣur-s, tenna-yas: "A Muḥemmed," tenna-yas, "tagi, tasurat-agi ad tessawaleḍ," tenna-yas, "sliɣ-as ɣer baba. Mačči d kečč ay d amezwaru uɣur i d as-sliɣ," tenna-yas, "sliɣ-as ar baba." Baba-s imir-nni tuɣ-it yemmut. Nettat tella d tamɣart. Truḥ-d ar Muḥemmed, tenna-yas: "Ayagi, sliɣ-as ɣer baba." Acu i d as-yenna Muḥemmed? Yenna-yas: "Kemm d yelli-s n gma." Yenna-yas: "Kemm d yelli-s n gma." Amek belli d yelli-s n gma-s? Axaṭer baba-s, Xaled Ibn Sinan-agi, yenna-yas baba-m d nnbi, ضيعه قومه, neɣ قومه. Yella d nnbi, acu yesḍall-it wegdud-is ifri. Iqqar-as ابنة أخي. Acu awal-nni i d as-tenna, ur s-d-yerri ara tiririt fell-as. Amek, قل هو الله أحد الله الصمد, ad teqqareḍ d awal n Ṛebbi, d Leqran, d kečč i t-id-yewwin, or que nekk sliɣ-as ɣer baba. Acu ur tt-yeskaddeb ara? Ad tfehmeḍ kan belli ur tt-yeskaddeb ara, d timenna i d as-yenna, kemm d yelli-s n gma. Iḥci, kellex, kemm d yelli-s n gma. Amek d yelli-s n gma-s, axaṭer, voilà. Atan wawal ɣur-m a Tanina. Bravo, tanemmirt-ik ay Agawa. Ayɣer j'ai insisté ɣef le personnage-agi, parce que ɣliɣ-d sur un document, bon, wagi nessen-it, yemmeslay-d yeɛni fell-as Ugawa, dans l'un de ses lives, acḥal ayagi, yettader-it-id. Mais apparemment, c'est un personnage, nezmer ad d-nini, ahat ayen yeẓra yakk Muḥemmed, c'est grâce à lui. Yeɣra di lkutub n Lfers, surtout, en particulier, ddiyana tazerdactit, akked la mythologie grecque, akked le judaïsme, yeɣra mliḥ, mliḥ, grâce au, isem-is wigad-nni que cité zgelina d acu-ten? Bon, mačči d yiwen, yeɛni, plusieurs, plusieurs, mačči kan d les prêtres. Donc, apparemment, les moines. Les moines, voilà, tanemmirt. Apparemment, yella من المقربين i Muḥemmed, vraiment. Donc, yerra kullec d ccariɛa ddiniya Muḥemmed, exactement, d acu kan yewwi-tt-id s tzerdactit. Axaṭer yella ixeddem di tmasiḥit, yella ixeddem di ddin n les juifs, et cetera. Donc, sans aucun doute, tura, je n'ai plus aucun doute, maintenant que j'ai lu akk wagi, nniɣ-d Ugawa akk les détails-agi. Donc, Mohamed, il a profité de le savoir-agi n Slimane Farisi, d'une façon très, très intelligente, akken ad yexdem l'ayat lqur'aniya-agi i d-nufa akka tura. I d-yettmeslayen un peu de tout, si tarix n zik. L'ancienne Égypte, les Grecs, les Romains, ahl Lfars-agi. Puisque yeɣra, yella d azerdacti auparavant. Suleyman-agi, après yuɣal d ineslem, bien sûr. Yetɛellem ar ɣur-s Muḥemmed. Tous les détails. Tanina. Oui. Limer les bac plus 5-agi-nneɣ, limer ad fken cwiṭ n wafud i yiman-nsen, ad ruḥen ad qellben ɣef la civilisation, ɣef les civilisations i iɛeddan akk di la Mésopotamie. Exact. Surtout tazerdactit-agi i yeqqaren aṭas n Ked les Sumériens, les Assyriens, les Hittites, les pharaons, mačči yiwen n ṣṣenf. Ayen yellan uqbel la naissance de Yucci, n Jésus. Ad teẓreḍ i iɛeddan ddiyanat, ad teẓreḍ i iɛeddan les philosophies, ad teẓreḍ i iɛeddan tamusni, d ibaddan i qqaren s teqbaylit. Sɛiɣ dagi taktabt ɣef umezruy, les grandes religions, acu yellan, mais vraiment ad twehmem acu yellan. Yerna seg ara tqellbeḍ ad tafeḍ, yerna mačči d aqelleb, ad teqqareḍ kan akka ad tewhem, ad teqqareḍ, mais tagi tella di Leqran, tagi tella di la Bible. Exactement. Akkagi, mačči arma d, yeɛni, ad txedmeḍ une recherche, tikwal akka ad teqqareḍ, voilà, d tiktabin, ce n'est pas des romans d'amour neɣ policier, c'est de l'histoire. Ad teqqareḍ akkagi, mais tagi tella di Leqran, tagi tella di la Bible. Ansi d-kkat tmucuha-agi? Kkat-d si les civilisations iɛeddan di la Mésopotamie, di Lɛiraq-agi n wass-agi, d la Syrie-agi n wass-agi. Donc, il y a pas de Ǧebril, ولا هم يحزنون, akken qqaren di Leqran. Ulac Ǧebril, ulac. D wigad-agi yakk i s-d-yettaken tamusni i Muḥemmed. I d-yewwin si Acimi kan Tanina ḥemmleɣ ad d-iniɣ ddyana-agi n Brahim. Axaṭer wagi akk d soi-disant cetlen-d akk sɣur Brahim. Brahim-nni ur yesɛi ara lmeɛna tudert-is neɣ tamacahut-nni yakk d akellex. Exactement. D akellex, acu n Brahim, ccetla n wudayen, neɣ timucuha n wudayen. Udayen, d acu-ten? Udayen, qqaren-asen, c'est des meneurs d'ânes. Ah, c'est des gardes-chèvres. Udayen-agi yesɛan tamusni ass-agi neɣ yettwabdren au 19e siècle neɣ au 21e siècle, di lweqt-nni ulac, ur ttwabdren ara, kksen iɣyal. Des illettrés irkelli. D iɣyal i kksen, des meneurs d'ânes. Ulac les Einstein, neɣ wadi, neɣ wadi, neɣ wadi, non. Yerna twalam Einstein s timmad-is d mmi-s n wuday, ini-as asmi ɣriɣ tiktabin, les sciences, ttaxreɣ i tebrahimiyin. Wagi c'est Einstein s timmad-is. C'est vrai. Ih, asmi yella d amecṭuḥ, yeḥfeḍ akk les chants religieux juifs et tout, mais seg wasmi, d netta, d ayen i d-yenna netta, seg wasmi yeɣra taktabt yettmeslayen ɣef tmusni n wallaɣ, tamusni, tidi n wallaɣ n wemdan, ini-ak ttaxreɣ i tebrahimiyin. Acu ka d-yusan sɣur Ibrahim? Ddyanat-agi d-yewwi Ibrahim, neɣ Ṛebbi-agi n Ibrahim-agi-nsen, siwa imenɣi. Siwa idammen, ugin ad ḥebsen idammen si ddyanat-agi n Ibrahim. Acu xedmen, acu n ddnub ay xedmen? Acu n ddnub ay xedmen? Ma yella ad nɣer amezruy-agi-nsen, la Bible-agi-nsen, acu n ddnub ay xedmen les Cananéens? D Ṛebbi i ten-id-yefkan deg wakal-nsen, deg wayla-nsen. Ṛebbi-agi iceggeɛ-d imdanen nniḍen, yenna-yasen: "Hatan wakal i d awen-ṛeggmeɣ." La terre promise. Snulfan-d awal, la terre promise. Snulfan-d le peuple élu, le peuple élu. Ccetla taḥramt. Ibrahim aḥram yuɣal yeǧǧa-d agdud, le peuple élu. Yerna ddyanat-agi-nsen xedmet abaxix. Ddyanat-agi-nsen yeḍra lbaṭel, mmuten yemdanen, lluẓen warrac, nzan warrac, nzant tilawin. Ṛebbi n Ibrahim, Ṛebbi n Musa, Ṛebbi n Yucci, Ṛebbi n Muḥemmed. Acu n wayen ilhan? Anida-t Ṛebbi dinna? Asmi akkenni l'église tesserɣay imdanen, tesserɣay tilawin, ɛeryan, iččellix, écartelé sur la place publique. Anida-t Ṛebbi dinna? Anida-t Yucci dinna? Acu bɣan ay yessamnen, yelḥa ɣef waman, yessaki-d lmegtin, yerra-d iẓri i uderɣal, yerra-d imeẓẓuɣen i win umi gezmen ameẓẓuɣ, yerra-yas-d ameẓẓuɣ. Acu asmi akkenni ad cellxen tilawin sur des places publiques, ass-n ulac Yucci, ulac Ṛebbi-agi-nsen. Asmi akken ad sserɣayen imdanen, irgazen d tilawin ad sserɣayen sur des bûchers, ass-n ulac Yucci, ulac Ṛebbi-agi-nsen. Amezruy n l'église d aberkan, iggar-d azeggaɣ. Am Ṛebbi-nni n wudayen, kif kif. Ihi ddyanat-agi akk n Ibrahim i d-ikkan, si Ibrahim i d-ikkan, si Ccerq Lawsex, ad qqiment kan dinna, mačči d ayla-w. Yerna ass-agi ur ttwakellaxeɣ ara, ẓriɣ acu yuran di tektabin-agi-nsen. D taɣyulit, tamsarit, d wagi i d isem s teqbaylit. D taɣyulit tamsarit, taɣyulit igenwan. Bɣan ad aɣ-ssamnen belli, wali kan acu bɣan ad aɣ-ssamnen, belli Ṛebbi yettceggiɛ-d tiktabin seg igenni. Yerna Ṛebbi-agi-nsen, i yesɛan kun fayakun, netta limer d lebɣi ad yexdem akka, ad yili wayen akk yebɣa ad yili, ad yili deg yiwet n dqiqa. Ala, jmeɛ liman n Ṛebbi armi t-iqreḥ wammas-is. Yexdem akk ddunit en 6 jours, igenni, ssamawat. Yuɣal seg wakken yeɛya, ass wis sebɛa n, isteɛfa, le Shabbat. Isteɛfa, iqreḥ-it wammas-is, teffeɣ-as-d timmi di tayet-is, si nneqc seg ugelzim, lbala. Yuɣal ass wis sebɛa, yenna-yas: "Rǧu ad steɛfuɣ." Yerra-d nnehta. Yerna isɣim sseɛd Ṛebbi ɣef lɛerc. Atan timucuha. Win yebɣan ad yamen timucuha ukellex, amen. Ṛebbi ay neqqen imdanen, Ṛebbi ay neqqen arrac. Yerna lmut-agi, tagi imenɣi, Ad twehmeḍ, seg wass amenzu i ten-iḍfer imenɣi. Seg wasmi akken i yewwi mmi-s-nni, ad as-ikebber i mmi-s. Brahim yewwi mmi-s ad t-yezlu. Limer ass-agi ad t-awin ar Fernan Ḥanafi. Di lweqt-nni yuɣal-d Ṛebbi, ihi d-iceggɛen imeslay akked Ṛebbi. Win akken i iruḥen ad yezlu mmi-s, imeslay akked Ṛebbi. Yerna wi s-d-yennan zlu mmi-k? D Ṛebbi i s-yennan zlu-yi-d mmi-k d asfel. I wakken-nni ad amneɣ belli tumneḍ yis-i. الذي يعلم ما في القلوب. Win akken yeẓran acu yellan deg wulawen, yenna-yas-d i uteɛtuɛ-agi n Brahim, zlu-yi-d mmi-k, i wakken ad amneɣ belli tumneḍ yis-i. Yeqqen wayagi? Yella ṣṣwab deg wayagi? Acu akka tura s uberkan ɣef ucebḥan? Ṛebbi yenna-yas-d i Brahim, zlu-yi-d mmi-k, i wakken ad amneɣ tumneḍ yis-i. Attan tmacahut, ma bɣiḍ ad tt-tamneḍ, amen-itt. Atan wawal ɣur-m a Tanina. Merci pour les précisions-agi. Yella daɣen un deuxième personnage, ahat tessnem-t, umi qqaren Rahib Buḥayra. Rahib Buḥayra-agi daɣen s wazal-is. Dɣa les versets coraniques-agi i d-yura, i s-yefka, soi-disant, d les conseils i Muḥemmed, apparemment, muqtabisa min, c'est le judaïsme en direct. Donc, llan les exemples, aṭas i yellan, ukan teqqarem, tala tfehmem ayen selmen, mais malheureusement, ur teqqarem ara. Netta i iɛacen di bilad Ccam, di qqaren la Syrie tura. Yella isem-is, c'est un masiḥi zik, yella d amasiḥi, isem-is Sergius neɣ Georgios. À la base, il s'appelait pas Rahib. Donc, c'est l'auteur des Sept Dormants. Voilà, tanemmirt-ik. Wagi daɣen d tamacahut très impressionnant. Teḥkiḍ-aɣ-tt-id déjà. Il est du deuxième siècle, du côté de la Turquie. Voilà. Ah, Muḥemmed yeḥka-as-id Selman Farisi tubbatin, yerra-yi-tt-id di Leqran, yuɣal Ṛebbi ur yeẓri ara deg wacḥal yid-sen ay llan, ma d aqjun d wis xemsa, neɣ d wis setta, neɣ d wis sebɛa, neɣ d wis tmanya, wwet-as asekker. Ula d wagi, c'était son intime camarade, hein. Yella ur yettfaraq ara. Am netta, am Suleyman Lfarisi-agi, wigi akk ɛawnen Muḥemmed, yakk le savoir-nni qu'il a eu, c'est grâce i wigad-agi. En plus, ils sont tous d'origine chrétienne. C'est bizarre, hein? Est-ce que teẓram akka inselmen neɣ ala? Wagi d le staff n Muḥemmed. Wagi d la clique-ines i yeddawaren yid-s. Muḥemmed yesɛa azal, ddeɛwa lmadaniya, a Tanina. Yesɛa azal n 10 ccuɛara. Azal n 10 n ccuɛara. Muḥemmed, il était entouré de poètes. D wigad n Muḥemmed, azal n 10 yemdanen ukud iga tudert-is, llan akk xeddmen akk isefra. Isefra. Am tinna إذا زلزلت الأرض زلزالها, d asefru. Winna, anef i wayen i d-yewwi, i wayen yellan. Anef i wayen yellan uqbel, rran-t-id, xedmen la mise à jour, rran-t-id ar Leqran. Am tinna, am agi d-tbedreḍ akkagi, d netta s-yennan إذا اقتربت الساعة, neɣ amek akken, وانشق القمر. Ça, mačči n Muḥemmed wawal-agi, mačči n Allah. Non. Acu, ayen i d-yewwi Muḥemmed, ilaq ad nẓer belli Muḥemmed yella yesɛa imeddukal-is, azal n 10 imeddukal-is, llan xeddmen isefra. Ahasan ass-agi, awi-d, semlil 10 Iqbayliyen ixeddmen asefru s teqbaylit, yerna ttmeyyizen, ttqelliben, ad d-awin awal, ikksen ad meslayen. Acu ara m-d-arun? Ahasan akkagi, ass-agi ma tessemlileḍ yiwen am Zeddak Lmulud, Ayt Mangellat, ur ẓriɣ anwa akk ad as-d-nernu, akka xemsa, setta seg-sen. Acu zemren ad am-d-arun? Acu ara ssiwḍen ad d-arun? Bravo, gma-tneɣ, الوجود لا ينتهي, atan yura-t-id dagi. دنت الساعة فانشق القمر عن غزال صاد قلبي وامرؤ القيس مات 6 سنين قبل ولادة الرسول. Tanemmirt-ik. D tidet, akka am d-nniɣ, neɣ ma anef i wayen i d-wwin ansi nniḍen. Acu, ayen yura Muḥemmed akked imeddukal-is, genre, d Muḥemmed i t-id-yennan, winna Muḥemmed yesɛa imeddukal-is, 10 imeddukal-is xeddmen akk asefru, kkaten akk awal. Yerna akken teẓram, Laws akked Lxazraj Ṣṣaɛalika ttwassnen s wacu? Ttwassnen s usefru. Ccuɛara. Ccuɛara, xas ulamma ttakren, neqqen, ur sɛan ara tissas, ur sɛan ara tilisa. Acu, awal, kkaten akk awal. Yerna imir-nni, d awal i iqeṭṭun. Imir-nni ttmeslayen akk yimdanen, nekkni iḍelli kan di tudrin n Leqbayel, asmi akken tedder teqbaylit, tbedd ur tekni ara am ass-agi, ad ttmeslayen akk yimdanen taqbaylit, kkaten akk asefru, kkaten akk lemɛun. Acimi? Axaṭer ulac tilivizyu, ulac ṛṛadyu, ulac tilifun, imdanen stufan i yisefra. Acu kan d-yewwi Muḥemmed d ajdid ulac, siwa asekkak. Yerna akka ara yettwabder, nenna-t-id iḍelli, aql-aɣ t-id-neqqar ass-a, mazal ad t-id-nini azekka, win yebɣan ad yerḥu, win yebɣan ad iwet aqerru-s ɣer lḥiḍ, ṭṭuqet tɣemmar-nni s yenna winna. Ur ẓriɣ ma yella win tebɣiḍ ad d-tessaliḍ, Tanina, ma yella win yebɣan ad icerrek awal yid-neɣ, neɣ ad nɛeddi ad nesteɛfu dayen. Dayen, ma teɛyiḍ ad nesteɛfu. Il est 4 heures du matin. Ata ssḥur-nni nzegl-it. Imi ur tesɛiḍ acu, ur yewwi, ur yerri. Mačči d ara ɛeddiɣ ad ččeɣ tura aḍebsi n seksu s ibawen neɣ s umerṣun n weksum, abwaḍ n lyaɛut, afenǧal n lqahwa, sin akin ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. D awezɣi. Siwa win idrewcen, siwa win ibbehban, siwa win yefkan afus deg yiman-is, ara yawin azal n kilu d nnefṣ n lqewt deg uɛebbuḍ-is, ad t-yawi s usu akkenni. Aɛǧab akka ad d-in Rebbi, ad d-yekker umdan seg wusu, seg yiḍes. Yeṭṭes azal n 4, 5 swayeɛ, ad d-yekker seg wusu, i wakken ad yečč aseksut n seksu. I wakken ad iwet abaqiw n seksu, syin akin acu ara yexdem? Ad yuɣal s usu, ad yernu 3, 4 swayeɛ deg yiḍes. Yettwabder wayagi, 2024. Yerna ula zik-nni, asmi akken i ttenkaren yimdanen ad seḥren, asmi akken ulac, ad d-yekker ad yečč iniɣem. Ad yuɣal s iḍes. Wigad-agi ad d-kkren à 3 heures du matin, ad wten di llubyan, ad wten di lmaqarun, ad wten di zlabiya, di baqlawa, mačči yiwet. Yerna akken ad yuɣal s iḍes. Sina mi iɛedda Remḍan ad d-takk temɣarin-nni, ay aɛebbuḍ-iw, a tagecrirt-iw, ay ammas-iw, l'arthrose, la drogue, cholestérol, yerna-yaɣ-d Rebbi tura, ala timeɛzuzin-nni nniḍen. Les hémorroïdes. Rna tiguza i baḍil, ha? Rna la grappe. Netta ccher Remḍan, ccḥem welḥem imerqiwen, les acidités, ddin Rebbi-s, sina tettqellib, ma les hémorroïdes. Yefka-yas-d Rebbi tiyita anda akken ur temmali ḥedd. Arwa iseqqiwen, arwa imerqiwen izeggaɣen ɣef yiman-im, ccerba, ccḥem welḥem, yerna s yiccer. Ɣer lḥanut, lkemmun d paprika, teddu, teddu. Sina tsetḥa ad d-tini yeffeɣ-as-d uẓemmum. Akka i d isem-is s teqbaylit, les hémorroïdes. Akka i d isem-is. Sina teqqim ad tesweḥwiḥ, ad tesbeḥbiḥ. Uma ara tini belli yeffeɣ-as-d uẓemmum. D aseqlileḥ. Yella win uɣar truḥ as-tini ṛwiɣ ccerba s ifelfel. D acelfuḍ. Anu leɛǧaǧen, les pâtes, iɣerman. Rekti, yettnernu, yettburkut di tɛebbaḍ-nsent. Eh oui, tout ça pour faire plaisir à إنك صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته, les beaux yeux de la lune. Anwa-t wagi رؤيته? Anwa-t akka tettwalim akka, wakka? D aggur. Eh oui. Win itetten, surfet-aɣ kan, ma win yettseḥḥaren akka tura, ma yella vous êtes à table. Tura win, s teqbaylit i d-yettwabder, les hémorroïdes s trumit, s taɛrabt, isem-is akken, isem-is akken s-qqaren s taɛrabt. Lbawasir, neɣ amek i s-qqaren? Lbawasir. S teqbaylit, tesqewwal-as isem, acu ara txedmeḍ? Acu ara txedmeḍ? Ay, ay, ay. Sqewwal-as, yuɣal ur tezmireḍ ad t-id-tbedreḍ. Meqqar, sɛiɣ lebwaṣer, hadi, sɛiɣ lebwaṣer. Lebwaṣer, lebwaṣer, Agawa. Lebwaṣer, tikwal akka ma bɣunt ad t-id-sɛeddint, akka, lebwaṣer, lebwaṣer. Wis, ad iniɣ d Ɛli Ucenfir i s-iḥefḍen awal-agi n lebwaṣer. Ya, zik-nni netta d-sɛeddayen di ṛṛadyu, Ɛli Ucenfir. Ur cfiɣ ara isem-is, ma yella Ucenfir neɣ Ucentir, neɣ Acenfir Uffir, neɣ amek i s-semman. Akked Abu Ɛebdelḥamid. Abu Ɛebdellah, winna. Abu Ɛebdelḥamid akked Abu Ɛebdeslam, neɣ isem-is akka. Tlata. Akked Ɛli Centir. Yella ṭṭbib, yella ṭṭbib akkagi, igan isem i yiman-is. Ara s-yinin i umdan uẓum. D awezɣi. Ṭṭbib ad ak-yini ilaq ad teččeḍ, ilaq ad tesweḍ. Ḥetta ula d wigad-agi, les personnes fortes-agi obèses, ula d wigad-nni ṭṭebba qqaren-asen ilaq ad teččem, ur xeddmet ara des régimes kan akkagi à l'aveuglette neɣ amek akken yakk, ilaq ad teččeḍ. Bien sûr, faut pas sauter les repas, i d-qqaren. Ttweṣṣin, akini faut pas sauter les repas, ilaq ad teẓreḍ acu ara teččeḍ, mais d awezɣi ad as-yini ur sett ara. Xas ma yella yella obèse, ur d as-yeqqar ara ur sett ara, akken ad tḍeɛfeḍ, non. Ad as-d-yefk un régime i d as-iwulmen, Truḥ-ak yiwet lɛefsa dagi, Agawa. Tenniḍ-d lemwaṣer, tenniḍ-ten-id akk, mi tettuḍ belli ttaɣen luḍu s weẓru. Imagine s lemwaṣer, yerna tseḥnunzeḍ s yeẓra. Imagine. Dɣa d abaxix, d abaxix, ha? Dɣa d abaxix, akka ara iban fell-ak. Tṭebbqeḍ ssunna. D'ailleurs, winna isem-is wagi, l'école Ccafiɛi. Ccafiɛi qqaren d aẓemmum i t-inɣan. Iwakken ad ffren lɛar-nsen, axaṭer d Ccafiɛi, s kra n win yeẓran, s kra n win iqelben amezruy, acu ara yaf ɣef Ccafiɛi, t-iterken d les extrémistes malikites. I s-iṭṭfen aɛekkaz, sserwan-as aɛekkaz di Maṣer armi t-nɣan. Acu, iwakken ad ffren timenɣiwt-agi t-nɣan les malikites, asnulfan-d ak qqaren d aẓemmum i t-inɣan. D aẓemmum i d as-tt-igan, yemmut si l'hémorragie interne. L'hémorragie interne, l'hémorragie interne mačči seg uẓemmum, seg uɛekkaz. Sserwan-as aɛekkaz. بالضبط. Mais vraiment, parce que l'imam Ccafiɛi, anwa t-inɣan, c'est les extrémistes malikites. L'imam Ccafiɛi d les malikites i t-inɣan, s wacu? S tɛekkzin, a Taninna. D'accord. Armi s-ṭerḍqen lbeɛj-is. Sina ak qqaren d les hémorroïdes i t-inɣan, iṭerḍeq-as uẓemmum. D acu la pétition txemmem akka? Pour. Mais هو برا، والله قال il faut faire une pétition. Oh, ɣef wacu? Pour être un prophète. I d-ikili le prophète, ad namen yis-k. Nekkni nettamen s kra n win ad d-iruḥen ad aɣ-d-yini nekkni le prophète, nettamen-it. Ur d-neggar ara isteqsiyen. Sɛan ayen yelhan wigad-agi? Ulac. Muḥemmed-agi-nsen ifuḥ, Ṛebbi-agi-nsen ifuḥ, amezruy-agi-nsen ifuḥ. Nitni, acu ad d-iniɣ, nitni, han twalam. Les poubelles si ṭṭaq, iqerɛunen n lgaz si ṭṭaq, iqerɛunen n lgaz, n lǧaǧ si ṭṭaq, les couches si ṭṭaq, iẓẓan si ṭṭaq. La poubelle si ṭṭwiq ara ddin Ṛebbi. Acimi? Axaṭer Allah ifuḥ, Muḥemmed ifuḥ, amezruy n tineslemt ifuḥ, tineslemt tfuḥ, inselmen fuḥen. Amek wigad-agi akk fuḥen, ineslem ur yettfuḥu ara? Anwa d Rrazi? Ulamek. Anwa d Rrazi? L'imam. Anwa deg-sen? Anwa deg-sen? Win akken الذي أعلن كفره di lmadhab. Zendiq. Axaṭer aṭas les Razi yellan, aṭas les imam Razi yellan, aṭas, ma d-iswab d Razi-agi, qa neẓra ufag ad nettmeslay. Ula d Ibn al-Muqaffaɛ-nni nɣan-t. Il a été tué. Gezmen imdanen, atan-in, gezmen imdanen, gezmen-d aksum-nsen, ssewwen-asen aksum-nsen, sseččen-asen-t. I wudem n Ṛebbi, i wudem n Muḥemmed. Gezmen argaz d cctaṭḥa, sseččen-as aksum-is. Gezmen imdanen, gezmen irgazen am les frites, c'est des lamelles, des bâtonnets. Sɛan ṛṛeḥma wigad-agi? Yerna tikwal ɣef wacu ttemgaraden? Ttemgaraden ɣef yiwen, ɣef Leqran, ma yella xaleq neɣ mexluq. Atan, acḥal yemmezlen n yergazen ɣef wawal-agi, ɣef umgarad-agi. Yerna aṭas akk deg-sen, am akka d-tenniḍ, a Tanina, aṭas akk deg-sen ur ttamnen ara s les anges, ur ttamnen ara s les djinns, ur ttamnen ara s le jugement dernier, ur ttamnen ara s le paradis, ur ttamnen ara s l'enfer, ur ttamnen ara s l'existence d'un Dieu qui envoyait des livres. Ama d Ibn Sina, ama d Ibn Rucd, ama d wayeḍ, ama d wayeḍ, la liste est longue. Ur ttamnen ara akk s tmucuha n Muḥemmed, ur uminen ara s Muḥemmed belli c'est un prophète. Au contraire, umnen belli Muḥemmed c'est un charlatan. Acu wigad-agi yakk-lli, imi mgaraden abrid yid-sen, semman, fkan-asen akk ismawen. Isem-is Avicenne, Ibn Sina, semman-as l'héritier du diable. Exactement. Awṛit n cciṭan. Voilà. Winat Ibn Rucd, semman-as le secrétaire du diable, aqeddac n cciṭan. Qqaren-as Imam Lmulḥidin, Ibn Sina. Le secrétaire du diable. Ccix Lmulḥidin. Teẓriḍ belli Ṭabari d timenɣit i t-nɣan? Est-ce que Yes, armi yerwa lḥebs, armi yerwa aɛekkaz, yerwa akrabac. Nɣan-t Lḥanabila i t-yenɣan. Yerna tehmen-t, nnan-as keččini d akafriw, d lmulḥid. Ils l'ont traité de chiite à la base. Déjà, à la base, ils l'ont traité de chiite. Voilà, parce que yemgarad netta d Imam Ben Ḥembel. Ṛeǧmen-t. Am qqareɣ, ad awen-qqareɣ ay atma, amezruy-agi-nsen, amezruy-agi-nsen d aberkan, iger-d azeggaɣ. Incroyable. Ṭabari yemmut yir lmut. Qehren. D siwa Ṭabari Tanina, am qqareɣ, uriɣ dagi, Aṭas i yellan. Uriɣ ismawen-nsen dagi, amek akk mmuten akk, yella win ad twehmeḍ, am qqareɣ, yella yiwen gezmen-t, ur cfiɣ ara anwa deg-sen exactement, gezmen-t, cceččayen aksum-is. Ay, ay. Ih, cceččayen aksum-is i wudem n Ṛebbi. Ils ont brûlé les livres n Averroès. Sserɣen-ten, riǧal ddin. Eh oui. Mačči d yiwet ad tt-id-nessiwel. Mačči d yiwet, oui. Imam Lɣazali, acu kan, acu kan, Qayyim Lǧawziya, wa Ibn Lǧawzi, wa Ibn Taymiya, wa ɣayrihim min kibar riǧal ddin, aftaw bi takfir وهدر دم كل من يمتهن أنواع العلوم العقلية التي قد تسببت في كفر المسلمين وابتعادهم عن دينهم الحنيف. Tura Ibn Qayyim Lǧawziya ur yezmir ara ad d-yini ayen yemgaraden Ibn Taymiya, imi Ibn Taymiya d ccix-ines. Sbaɛ-nni. C'est la même. Non, non, c'est son maître. Ibn Taymiya, c'est le maître de Ibn Qayyim Lǧawziya. Ibn Qayyim, anwa d lmaître-ines? D Lɣazali. Atan ihi. Voilà, ur yettak-itt i wa. Incroyable. Alors, ur zmiren ad mgaraden, hein, c'est la même école. Mais apparemment, wa ineqwa. Ibn Taymiya, c'est l'école de Hanbali. Ah bah oui. D'accord. Ibn Taymiya yettgalla s l'imam Ahmed. Oui, voilà. Yerna wi d-yessawḍen akk timenɣiwt-agi akk d l'imam Ahmed par rapport ar wiyaḍ. Acimi ḥemmlen, acimi les salafistes-agi, deɛcucen-agi, ttgallan s l'imam Ahmed? Axaṭer netta, il était pour l'extrémisme, pour couper des mains, couper des pieds, tekfiren akk issexdamen. Ibn Taymiya, weḥd-s yenɣa azal umelyun d nnefs les chiites, entre le Liban akked l'Égypte. Acu ayagi ur d-yettwabdar ara, wacu ad t-id-ibedren? Wa imeslayen fell-as. D Saɛid Bouizri ay d-yinin belli Ibn Taymiya yerkeb alɣem, ay ixeddem ayen, ay ixeddem ṭṭradat, ay ineqq deg yemdanen. D Lbuxari la même chose aussi, hein. Arraw n leḥram akk atanin am Ṛebbi-agi-nsen, am Muḥemmed-agi-nsen, ah. Incroyable. Neqqar ass-agi yettwakkes-asen wawal ɣef Muḥemmed, yettwakkes-asen wawal ɣef Ṛebbi, acimi? Axaṭer dayen tefḍeḥ ddunit. Ass-agi ur teqqim ara di tin akken i ggal. Acu ara k-d-ggaleɣ? Ass-agi atan Google ɣur-k dinna. Ur teqqim ara di tin akken i ggal. Ad d-yini yiwen awal, ad as-tiniḍ ggal ma d ṣṣeḥ. Wagi zik-nni, les années 70, les années 60, ssexdamen yemdanen tagallit. S kra n wayen ara d-tebdreḍ, ad d-yenṭeq yiwen ad k-yini ggal ma d ṣṣeḥ. Yerna ad d-teggaleḍ, ad s-tiniḍ ad d-teggaleḍ. Ma d ay ass-agi, ur d-teqqim ara tgallit. Ass-agi s kra n wayen ara d-yettwabedren, ad truḥeḍ ar Google, ad ak-d-yeggal Google, ad ak-t-id-yessali. Ur teqqim ara di tin akkenni, ggal-iyi-d neɣ ggal. Acu n tgallit akk ur d-teqqim ara tgallit, ass-agi ruḥ ad teɣreḍ s uberkan ɣef ucebḥan, atan ihegga dinna, ad k-yettraǧu. Yerna ur teqqim ara kan di tira. Ass-agi d la vidéo ad tt-twaliḍ, d tira ad t-id-teɣreḍ, d les enregistrements audio ad asen-tesleḍ. Et dire qu'il y a des gens la ttɣarmen taẓallit n wasmi ur ẓẓullen ara asmi llan d imecṭaḥ, neɣ llan kra ttẓallan taẓallit i imawlan-nsen i yemmuten. Tu te rends compte, ad ẓẓallen ad rnun snat n rrekɛat. Nekk atan ad am-d-iniɣ. Oui. 22 iseggasen di tmurt, ula yiwwas, ula yiwwas akka di ddunit-iw, yerna même syin ɣer dagi, 22 iseggasen di tmurt, dagi ahan, iɛeddan akkin, ula yiwwas di ddunit-iw ur cfiɣ akkagi belli yewweḍ-d Remḍan, ilaq ad ččeɣ s tuffra, neɣ yella kra ibeddlen di ddunit-iw. Ula yiwwas. Akka cfiɣ zik-nni, asmi lliɣ di tmurt, ma ad d-yaweḍ Remḍan-agi, tetteɣ ɛinani, ad ffɣeɣ seg uxxam, ad ffɣeɣ seg uxxam, akken ad ffɣeɣ seg uxxam, ad ceɛleɣ igerru, ur nḥerwaɣ deg win di tmeṭṭut ay d-immagren, ur nḥerwaɣ deg urgaz ay d-immagren. Acimi? Axaṭer deg uxxam-nneɣ ur yesɛi ara tagi, ur ilaq ara. C'est bien. Baba ur irebba ara, ur ilaq ara ad tqadreḍ aɛda, la liberté totale. Ay iɛeddan nsett, yewweḍ-d Remḍan, mazal ntett. Alors, nekkini bu yecban, ula yiwwas akkagi, ur d-cfiɣ belli ṣṣreɣ iman-iw axaṭer d Remḍan, non, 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 non. Ma ad d-yaweḍ Remḍan, ma yella d acwingum, ad ffẓeɣ acwingum, ma yella d igarru, ad ceɛleɣ igarru, ur nḥerwaɣ deg win ad d-ittwalin, ur nḥerwaɣ di tmeṭṭut i d-iɛeddan, ur nḥerwaɣ deg urgaz i d-iɛeddan, yerna mačči siwa nekkini. Di Zumal akked di taddart-nneɣ akkagi, ulac wa ad d-ineqqen ar ɣur-k. Eh ben, vous êtes chanceux, ihi. Nekkini akka d-cfiɣ ula yiwwas di ddunit-iw, imi d Remḍan, ur tetteɣ ara ɛinani, neɣ ur tteffẓeɣ ara acwingum, neɣ ur ttcaɛleɣ ara igarru, neɣ maḍi, maḍi, ur tesɛiḍ acu yettbeddalen di ddunit-iw. Ur k-tekcim ara imar-nni, ulac awal ara k-yinin, ɛedda ad teẓẓalleḍ, neɣ Maḍi, maḍi, maḍi. Eh ben, c'est pour ça tura. Mačči wali tura, zeɛma d tirrugza, mačči d tirrugza. Ur teqqim ara d tin akken, acu tt-yessawḍen ɣer tirrugza, a wagi semman iman-is tonton Escobar, ha? Tonton Escobar. Acimi tt-tewwiḍ ɣer tirrugza? Non, xeddmeɣ kan lebɣi-w. Remḍan-agi ur yesɛi ara lmeɛna, ur yesɛi ara azal. Argaz i yi-iṛebban ur yemli ara belli ilaq ad qadreɣ neɣ ilaq ad ṣṣreɣ iman-iw. Acimi? Axaṭer d Remḍan. Ur yesɛi ara azal Remḍan-agi, ula d Ṛebbi-s. Ula d Muḥemmed-nni i d-yewwin Remḍan-agi ur yesɛi ara azal ɣer-neɣ. Alors, ur teqqim ara d tin akken zeɛma d tirrugza, neɣ ma akka t-id-turiḍ zeɛma d tirrugza. Non, non. Neqqim kan ɣer yiman-nneɣ d Iqbayliyen, neqqim d Iqbayliyen. Remḍan-agi ur t-id-yewwi ara umeddaḥ di teqsiṭ di tudert-nneɣ. D ayagi i yellan. Siwa kečč i tt-id-icudden ɣer tirrugza, ur ilaq ara tt-id-tcuddeḍ ɣer tirrugza. Qqimeɣ ɣer yiman-iw, nekk d aqbayli, ur sɛiɣ ara taktabt i d-yeɣlin seg igenni tenna-yi-d ilaq ad tuẓumeḍ neɣ ilaq ceci, qqimeɣ ɣer yiman-iw. Siwa kečč i tt-ifehmen belli d tirrugza, non, non. Awgad-agi nniḍen akk fehmen acu bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur s-ngi ara azal, ur s-giɣ ara azal i Remḍan-agi, ula yiwwas ur beddleɣ ara abrid i tudert-iw, axaṭer d Remḍan. Ma yella d tin akkenni ilaq ad ṣṣreɣ iman-iw, axaṭer yuẓam tonton Escobar, ma ɛla balic bṛebbek. Ur nḥerwaɣ ara deg-k. J'ai envie d'allumer une cigarette, j'allume une cigarette, c'est tout. D Remḍan neɣ mačči d Remḍan, ur nḥerwaɣ ara, ur yesɛi ara azal. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ur d-mmeslayeɣ ara ɣef tirrugza. Tekkreḍ d ilelli, Agawa, tekkreḍ d ilelli, yerna le cerveau-inek il a pas été pollué. T'as de la chance. I tura, ad ɣ-d-tecnuḍ yiwet n tneggarut, ad nɛeddi ad neṭṭes, neɣ ur tezmireḍ ara, neɣ ṭṭsen warrac? Ah, dayen, ad tt-neǧǧ kan i tikkelt-nniḍen a Tanina. Ah, bah, très bien. Bah, je te laisse clôturer le live, ihi, puisque ass-agi, tanemmirt-ik, ass-agi seg Eh ben, wigad-agi akk tecɛel akk tmes deg izugar-nsen, ur txetti ara. Imi mazal, imi nemmeslay iḍelli, aql-aɣ ad nettmeslay ass-a, mazal ad nemmeslay azekka. Ur tesɛiḍ acu ara ad tuɣalem d carbon, ass-agi d izugar-nwen kan i tecɛel. Acu imi mazal ad nemmeslay, iban kan belli ad tuɣalem d carbon. Times-agi iceɛlen deg izugar-nwen ad ken-tekfu. Acu mazal bnut fell-as belli mazal les commentaires-agi à deux balles, neɣ rregmat-nni à deux balles, neɣ les lives-nni à deux balles. Mačči d annect-agi ay d-iḥebsen ur ttmeslayeɣ ara. Acu mazal ussan ad teddun qqaren-as s taɛrabt, yalla zgiɣ qqareɣ-t-id. Qqaren-as s taɛrabt, lexbar iǧibuh twala. Ha, isallen d ineggura ad ten-id-yawin. Exact. Alors, keččini, tu dégages d'ici, t'as pas ta place dagi, casse-toi d'ici. Ṛebbeb. Imeɛfan yesluɣuyen amdun. Casse-toi. Ulac deg-sen d ilmawen a ddin n Ṛebb. Ulac wa d-yemmeslayen. Les commentaires ẓewren. Acu cwiṭ cwiṭ, nekkini umneɣ s yiwet tɣawsa, belli vous allez disparaître. Vous allez disparaître. Vous êtes condamnés à disparaître. Inselmen iqbayliyen, vous êtes condamnés à disparaître. Mačči ass-a, mačči azekka, mačči slazekka. Acu ad d-yaweḍ wass-nwen, vous allez disparaître. Acimi? Axaṭer ifal-d lebḥer n lɛar fell-awen. Kunwi tettwakellxem, arraw-nwen ur ttwakellaxen ara. Azekka d arraw-nwen ad awen-yuɣalen d igawawen daxel n yexxamen-nwen. Sina win yebɣan ad yezlu yelli-s ad tt-yezlu, win yebɣan ad yezlu mmi-s ad t-yezlu, ad nwali, ad nẓer. Samir deg ddeɛwa, dayen. Azekka, yiwen am Ccix Arezqi, d mmi-s, walaɣ mmi-s yesɛa azal n 12 neɣ 13 iseggasen, azekka d mmi-s ara yettaḍsan. Axaṭer d ayen ara t-id-iṣaḥen, ur tezmir ad t-id-iṣaḥ wayeḍ, axaṭer la majorité ad tili, ad d-yaf iman-is contre baba-s. D la majorité ad s-isfehmen belli baba-s ayen akken yella ixeddem, ur yewwi, ur yerri. D aṣekka yettṣekk di teqbaylit. Ad ittjuɛa am weɣyul deg iẓekwan. Ay anda tella lmuta ad yaweḍ. Am uqejjun. Yerna yesreɛruɛ am weɣyul dinna, yettjuɛa am weɣyul. Aucun respect. Ama i win akken yemmuten, ama i imawlan n wugaden i t-ineṭlen. Acu mmi-s ur s-iḥebber ara. Mačči kan s-iḥebbren i mmi-s, d netta, limer d lebɣi netta ara iḥebbren i warraw-is. Azekka ad uɣalen d irgazen d tilawin, ayagi akk yettwabdaren ass-agi, il est enregistré. Uɣur. Ad yessiweḍ ad yini d mmi-s n Ccix Arezqi. Ccix Arezqi, winna umi yekkes ɛeryan ugawa. Ur t-id-yeqqar ara, axir ad yeffer, ad yessetḥi, ur d-yeqqar ara nekk d mmi-s n Ccix Arezqi. Axaṭer ad iẓer belli baba-s yuɣal d taḍsa. U wiyaḍ akk kif kif. Alors c'est une question de temps. Mačči ass-a, mačči azekka, axaṭer ayagi, tigad-agi d tiɣawsiwin, mačči seg wass ara yettwabeddalet. Ilaq cwiṭ n lweqt. Acu yerẓ usalu? Mais non, mais non, mais non, il y aura pas de bain de sang, neɣ rivière de sang, non, il y aura pas tout ça. Ma yella ass-agi ara d-tekkreḍ, oui, ad ilin idammen. Mais ma yella cwiṭ cwiṭ, imdanen ad ttakin, ad ttakin warraw-nsen, c'est bon, d acu ad aɣ-iselken. Ha, twalam taqcict i d-inulfan, 19 iseggasen, ad tettmeslay comme une reine. Elle s'exprime comme une reine, isem-is Aɣli. 19 iseggasen. Acḥal tesɛa en 2020? Tella tesɛa 15 ans, tella tesɛa 15 iseggasen. 4 iseggasen ɛeddan, tesɛa 19 iseggasen, tuɣal d tameṭṭut, yerna tettmeyyiz, teḥṛec, teẓra acu ad temmeslay wali. Ce n'est que le début. Tagi d tazwara kan tamecṭuḥt. Ayen ad d-iteddun, yeɣleb ayagi, yeɣleb ayagi ad tettwalim ass-agi. Acu cwiṭ cwiṭ. Win iteddun yessawaḍ, nekkni seg wigad iteddun. Atan wawal taggara, Tanina, ad wen-iniɣ ad ken-iḥemmel akk ayen yelhan, ad d-isteqsi akk fell-awen, lferḥ nniḍen, mazal, ad d-nini mazal. Merci, tanemmirt-ik aṭas ay Agawa. Tanemmirt, Tanina, ar tikkelt nniḍen, ad ken-iḥemmel akk ayen yelhan, ad d-isteqsi akk fell-awen, d argaz d tameṭṭut. Dayen d lawan, tanemmirt-nwen akk, tanemmirt i keččini. Isem-is teqcict-nni a Tanina, Aɣli, neɣ? Aɣli Queen, Aɣli. Avec un H. Voilà, Aɣli. Tessnem-tt déjà, tessnem-tt. D tuḥrict d tabaḥant. Tbeddel kan isem, le pseudo, tessnem-tt déjà. Yerna tessen ad temmeslay, yerna d tucbiḥt, d tumliḥt, d yelli-s n wedrar, d taqbaylit, tesdukkel-it akk. Ferḥeɣ yes ayen din. C'est une chrétienne. Ouais, oui, je crois, oui. Tanemmirt-ik ay Agawa. Tanemmirt a Tanina, ar tikkelt nniḍen. Ar tikkelt nniḍen, uɣalet-d ad d-isken yiwet n tiṭ. Ǧǧiɣ-awen sser d liser. Tanemmirt. Tanemmirt a Tanina. Iḍ ameggaz a gma. Iḍ ameggaz ay Agawa. Tanemmirt. D'accord. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, ad iqqim ad wen-iniɣ kan iḍ ameggaz, tirga lɛali, ad ɣ-tessurfem ad nesteɛfu d lawan, batterie faible. Atan ihi, ad wen-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, mazal ad d-nuɣal tikkelt nniḍen. Ihi, wigad ara iseḥḥren, ṣaḥḥa sḥurkum. S ttawil kan, ad tḥawel tara n lben, ad tqebrem, neɣ maca ad txemmem crise de côlon. Ihi, ad wen-iniɣ encore i tikkelt nniḍen, tanemmirt aṭas i ufafud akk i d-tettakem, imi teqqimem yid-neɣ alma d tura, comme on a fait une belle soirée. Ihi, ar tikkelt nniḍen, ttḥadaret iman-nwen. Bye.